Cześć wszystkim, z tej strony Tomek Gielo, a razem ze mną jest Michał Michalak. i witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu Nie ma co gdybać. Dzisiaj gościmy wyjątkową osobę, naszego kolegę z parkietu, jednocześnie naszego przyjaciela poza nim, można powiedzieć człowieka orkiestrę w polskiej koszykówce. Jest z nami David Brambly. Cześć David. Cześć, witam Was. W dzisiejszym odcinku poruszymy wiele tematów z życia Davida. Jest to postać bardzo wyjątkowa, począwszy od jego początków pochodzenia, lat młodzieńczych przez całą karierę koszykarską. Jest naprawdę multum anegdot, także wydaje nam się, że będzie bardzo ciekawie. To co? Zaczynamy. David, pierwszym etapem, który chcieliśmy z Tobą poruszyć, jest ten etap Twojej młodości, bo dobrze wiemy, przynajmniej my wiemy jako twoi znajomi, że jesteś osobą tak naprawdę, obieży światem. Jesteś człowiekiem, który na co dzień ma 3 paszporty. Swoją młodość spędziłeś tak naprawdę między 2 czy nawet 3 krajami, tak? Co mi się wydaje, Polska, Niemcy, USA. Gdzieś tak właśnie, wszędzie była ta jakby mieszanka kultur, mieszanka wielu krajów, wielu języków. Jeżeli możesz tak pokrótce po prostu, bo też wiemy, że w innych materiałach również na ten temat odpowiadałeś, ale tak pokrótce opowiedz troszeczkę na temat twojego pochodzenia, twojej rodziny i jak wyglądały te twoje początki, zanim trafiłeś tak naprawdę do Polski. Więc tak, urodziłem się w Kolonii, czyli w Niemczech. Moja mama jest Polko-Niemką, mój tata jest typowy Amerykanin. Więc to mamy tą mieszaną taką, tak jak ty powiedziałeś, mieszankę kulturową. A moi rodzice się w Niemczech, więc tam też na początku mieszkaliśmy. Potem jak moi rodzice mieli rozwód, nie dobrze pamiętam, 5-6 lat, to babcia padła na ten pomysł i powiedziała, dawaj przeprowadzimy się do Polski. Babcia jest typową Gdańżanką, w Gdańsku się urodziła, nawet jeszcze kamienica, jakby mieszkała, jeszcze jest obok Galerii Bałtyckiej, jeszcze nie została zbudowana, nie wiem dlaczego. I powiem Ci szczerze, że wtedy jak żeśmy pojechali na początku do Polski, pierwszy raz, to jako takie życie dla nas jako dzieciaki, dla mnie i Marcina, mojego młodszego brata, było super, tylko były takie przeszkody, że w ogóle nie mówiliśmy po polsku, mama mówiła takim łamanym polskim, tak jak do dzisiaj, dogadasz się, odmienia źle. Byliśmy tacy trochę wystraszeni, bo po pierwsze nie było nikogo, który był tak jak my. To była taka pierwsza rzecz, którą miałem z bratem, taki szok kulturowy, że dlaczego się wszyscy na nas tak patrzą, jak idziemy przez miasto. Wiesz, coś jest nie tak, wiesz. To wyjątkowo okres, bo to była końcówka lat 90. bodajże wtedy, tak? Tak. Zawitaliście, czy początek lat 2000. Jeszcze nawet przed tym, jak Polska wstąpiła do Unii Europejskiej, więc to były zupełnie inne czasy niż to, tak, z czym mamy styczność na co dzień. Tak, dlatego to był taki szok kulturowy, wiesz. Poza tym, ja mówię po angielsku i po niemiecku. Polski w ogóle nie jest podobny do tych języków. Więc ja nie miałem nawet już zwykłe słowo, jak już takie kawa, woda i tak dalej, są kompletnie inaczej niż w tych językach, których mówiłem, więc naturalnie też nie było jakby tej chęci nauczenia się tego języka. Tym bardziej jak poznałem, jaka jest gramatyka i wiesz, stylistyka języku, nie? Jaka jest ciężka autografia w ogóle do nauczenia się, więc tak naprawdę te początki w Polsce były ciężkie. Chodziłem do prywatnej szkoły amerykańskiej. Ta styczność też, że tak powiem, z polskimi dziećmi była mała. W tym wieku te polskie dzieci nie mówią jeszcze po angielsku ani po niemiecku, bo to 1., 2. klasa to wszyscy raczkują w tych językach. W Polsce spędziliśmy tak naprawdę większość mojego młodego życia. Tym bardziej jak już później trafiłem do szkółki, do Trefla Sopot, ale przed tym, gdzie my nie mieszkaliśmy, mój tata śpiewał w Golden Gate Quartet, więc tak naprawdę jego cały czas nie było, gdzieś tam zawsze jeździ po świecie. Mama jest choreografem. Jak się przeprowadziliśmy do Polski, to też jednym powodem, dlaczego się przeprowadziliśmy, to było to, że dostała pracę w teatrze muzycznym w Gdyni. Zrobiła choreografię w musicalu Queen, potem na cały świat tam Anglia zrobiła sobie powtórkę tego, czy taką kopię tego, ale pierwszy to był polski wymysł tego muzykalu, tego anegdotka w ogóle. No i w Operze Leśnej w Sopocie też pracowała, więc tak naprawdę to były takie 2 powody, dlaczego żeśmy się do Polski przeprowadzili i powiem Ci, spodobało nam się, nie? Ten świat był o wiele, wiele lepszy, moim zdaniem, niż mieliśmy w Berlinie. A że jak mieszkasz w Berlinie w środku miasta, to jest, wiesz jak to jest w dużym mieście, dużo dla dzieci nie ma, szczególnie ja twierdzę, że Berlin w ogóle takim miastem dla dzieci. Tutaj była plaża. To Trójmiasto też wyglądało trochę inaczej niż wygląda teraz. Nie było tak rozbudowane, był większy spokój.
I powiem ci też nawet, jeżeli chodzi, jak już tak trochę dalej wyjdę, jeżeli chodzi o chodzenie do szkoły, to tutaj był ten świat taki, wiesz, milszy. Takie rzeczy, na przykład malutkie rzeczy, kultura była też wyższa. Na przykład jakbyś wszedł u mnie w Niemczech, tam w Prenzlauer do szkoły, zobaczył jak wygląda, to byś się zapał za głowę. Wszędzie, wiesz, graffiti, dzieci biegają, wiesz, takie, to jak tutaj wszedłeś do szkoły, to myślałeś, że jesteś, wiesz, w jakiejś. Gdzieś od małego są ci wpajane dobre wartości w Polsce. Tak, To jest tak. jedna z rzeczy, którą teraz po latach cała Europa zaczyna doceniać, że jesteśmy krajem, który właśnie bardzo mocno bazuje na tych właściwych wzorcach, tradycjach i gdzieś tam na przestrzeni lat to nagle stało się bardzo mocną stroną naszego kraju. Bo mając tak artystyczną rodzinę, domyślam się, że naturalnie z bratem byliście w jakiś sposób kształceni bądź kierunkowani w to, żeby może iść w ślady rodziców. Jak to się stało, że ty, bo wiem, że twój brat też zaczynał, ale potem przestał z koszykówką. Grał przez chwilę, ale mi się wydaje, że bardziej trochę grał, bo ja byłem tak sfiksowany na tym punkcie i mi się wydaje, że tak trochę chciał robić to, co robi starszy brat. Teraz patrząc, nie miał tego aż takiego umiłowania do tej koszykówki jak ja, bo potem przeszedł i zaczął grać na basie i szkoła reżyserska, więc poszedł jakby tak bardziej w tą część artystyczną. U nas to wyglądało tak, że nie byliśmy muszani, żeby tańczyć, albo śpiewać, albo cokolwiek. Zawsze było coś takiego, że spróbuj, a jak ci się nie spodoba, to nie musisz tego robić, nie? No. W takim sensie. Wiesz. Rodzice dawali wam możliwość, żeby spróbować zobaczyć, czy coś jest dla was, po czym sami mogliście wybrać, co dalej byście chcieli Znaczy, wiesz, robić. ten sport zawsze był u nas w drużynie też przez mamę, nie? Mama ukończyła szkołę baletową, to na przykład ona chodziła sobie rano zawsze w Orłowie o 6 biegać, to chodziłem z nią. Wiesz, to już takie, po prostu mama idzie, to ja idę też. Nie? Właśnie pamiętam, że takie fajną rzecz, pamiętam jak pierwszy raz prześcignąłem moją mamę. Wiesz, ale tam wiesz, z tego punktu, gdzie żeśmy biegali aż do mola, żeśmy zawsze biegali, tam taka mega radość była, więc ten sport zawsze był i zawsze, wiesz, w pewnym sensie wyróżniałem się w tym sporcie. Dobrze biegałem, wiesz, lekkoatletykę, czy takie, wiesz, dzień sportu, na przykład pamiętam, jak kwarnie w szkole byłem, to wiesz, praktycznie wszystkie pierwsze miejsca zagarnąłem, nie? Takie rzeczy, więc zawsze ten sport był, ale nie był jakby stricte koszykarski, nie? Bo to jakbyś mi powiedział, dawaj idziemy grać w baseball, czy nawet dużo ludzi nie wie, ale mam brązowy medal w szermierce, w florecie i złoty, jak w Niemczech na przykład walczy. Ja ogólnie byłem takim dzieciakiem, więc wszystkie sporty zawsze robiłem. Do szkoły muzycznej też chodziłem. Oczywiście tata i mama chcieli, żebyśmy chodzili do szkoły muzycznej, bo twierdzili, że jest bardzo kształcą. Podobało mi się, tylko problem z tym, że nawet na pierwszym roku masz 3 godziny teorii i 15 minut grania, nie? Jak jesteś w takim pierwszym levelu, nie? I to się oczywiście potem zmienia, ale mi się to szybko znudziło. Na przykład było tak, że przychodził ktoś, na przykład do nas, który nas tam uczył grać na gitarze, potem na perkusji. Wszystko sobie próbowałem, więc ta muzyka i ten sport zawsze byli, ale ja dość szybko zauważyłem, że koszykówka to jest mój sport. Znaczy szybko, 11 lat do ciebie, Michał. Pewnie do ciebie, Tomek, to późno zacząłem, ale tak stricte mówię już chodzić do klubu i tylko na temat kosza. Niesamowite dla mnie jest to, że opowiadając o tych wszystkich właśnie wartościach, jakichś no właśnie doświadczeniach, historii twoich rodziców, czy w czym się specjalizowali, co chcieli dla was, czy jakie sporty ty próbowałeś, gdzieś tam autentycznie wszystko mi się spaja w całość, że te wszystkie doświadczenia uformowały cię w tego człowieka, jakim jesteś teraz. Jesteś stworzony tak naprawdę dla mnie do wielkiej sceny, czyli tak jak twoi rodzice byli, że, no, tak powiem, robili performance, ty tak samo wydaje mi się, że zawsze no, lubisz być w tym jakimś no, blasku świateł, być na parkiecie, także no, udzielać się, wywiadać, być otwartym w relacjach z kibicami, ze sponsorami. Jest to moim zdaniem niesamowita wartość, bo nie każdy to ma, wiele osób wręcz unika takich właśnie jakichś kontaktów, unika tych sytuacji, gdzie muszą publicznie się wypowiadać. U ciebie wręcz przeciwnie, jesteś bardzo otwartą osobą. Wspomniałeś o szermierce, gdzieś tam w tej szermierce ten krok obronny, który ty też jesteś, no, że tak powiem, że powiedzieć, się specjalizujesz, jesteś bardzo dobrą obrońcą. Odskocz. Dokładnie. Podstawą dostawy gdzieś tam też jest i rzeczywiście, no kurczę, naprawdę, no zadałem ci to pytanie, żebyś pokrótce opowiedział o o tych swoich początkach, swoich młodzieńczych latach, ale nie spodziewałem się, że ta odpowiedź będzie tak idealnie, no po prostu opowiadała o tobie, tak, no osobą, jaką jesteś teraz, tak. Wydaje mi się, że to jest to fajna taka puenta, że patrząc na ciebie z perspektywy dorosłego człowieka, przejdziemy do innego tematu, bo znamy się wiele lat, bo razem nawet graliśmy w Szczecinie przez krótki okres czasu, ale tam bodajże jak mieliśmy 13-14 lat. Patrząc na ciebie teraz jako dorosłego człowieka, ty opowiadając mi o swoim dzieciństwie, jestem w stanie no, dosłownie wszystkie punkty, jakieś te właśnie zaczepienia wyłapać i widzę to w tobie teraz, tak? To jest coś na pewno ciekawego.
Wygraliście razem w Szczecinie wtedy, kiedy graliśmy przeciwko sobie w U14? Dokładnie Na tak. półfinałach? Dokładnie tak. W Ostrowie. Wtedy się rozpadła nasz Big Three się wtedy rozpadł, bo David był w Szczecinie razem z swoim bratem. Wy tak wyjście w sumie to było ciekawe, bo chodziliście chyba do szkoły wtedy w Szczecinie, tej amerykańskiej. Polsko-amerykańskie. A jak to się stało właśnie, że wy trafiliście do Szczecina, że byliście w Gdańsku, było mieszkaliście zanim wcześniej chyba. w Berlinie? Nie. Mieszkaliśmy w Trójmieście, ale moja mama znalazła taki, wiesz, idealny miks, bo moja mama tam dużo pracy miała w Berlinie wtedy, no ale wiesz, Trójmiasto, Berlin było straszne. W ogóle straszna trasa była, bo teraz tak naprawdę do Słupska, aż prawie do Zasłupska już jest autostrada. Wtedy się jechało, nie wiem ile to jest, strzelam 300 coś kilometrów się jechało czasami po 5-6 godzin, nie? Bo było jedno, wiesz, jedno pasmówka się jechało, była tragedia. Jeszcze granica była, pamiętam, też się stało przy granicy, mega paszporty i tak dalej. Tak. Więc mama stwierdziła, dobra, wiesz, bo też za te pieniądze, co mama zarabiała, o wiele lepiej nam się żyło w Polsce, niż jak nam się by żyło w Niemczech. Bo tutaj było nas stać na prywatną szkołę, wszystkie zajęcia te dodatkowe, jak opowiadałem i tak dalej. No, w Niemczech to by było o wiele droższe, więc, a poza tym mojej mamie się bardziej podobało ten, tak jak mówiliśmy, ten taki jeszcze, że tak powiem, nie chcę mówić grzeczny, ale taki scalony świat, taki niezniszczony świat, który jeszcze tutaj nam dawali jakby w szkole, więc mama mówi, dobra, to przeprowadźmy się do Szczecina. Tam też jest polsko-amerykańska szkoła. Tam będziecie sobie chodzić do szkoły. Ja już mam tylko 100 ileś kilometrów do Berlina. Dlatego tak Szczecin. Z tego co mówisz, twoi rodzice byli w ciągłych rozjazdach w tym czasie, kiedy rodzice wyjeżdżali. Ktoś wami zajmował się z rodziny. To jest takie pytanie, bo wiesz, ciężko mi powiedzieć, bo nie pamiętam tych czasów, jakby jak moi rodzice jeszcze jakby byli razem. Mam 5-6 lat, mam takie, wiesz, pojedyncze jakieś tam, wiesz, scenki mam w głowie, ale jakby takiego życia rodzinnego, takiego na co dzień, to za bardzo nie pamiętam, bo ojciec się potem przeprowadził do Francji, do Paryża i tam mieszka do dzisiaj. I tak naprawdę my byliśmy cały czas z mamą. No, jedyne szczęście to, że później jak moja mama jakby już z aktywnej tancerki przeszła na choreografię, to ona sobie mogła trochę wybierać to. Tutaj wezmę tą pracę, tej nie wezmę, tu nie wezmę. Dlatego my żeśmy się dużo przeprowadzali, ale też opiekunki mieliśmy później. Byliśmy starsi, to mieliśmy opiekunki. To też zawsze jest ciężki temat. Ja nie mam dzieci, ale teraz rozumiem, o co chodzi, bo naprawdę niektóre to panie z nami z całym szacunkiem nie wytrzymywały. Byliśmy bardzo aktywni, wiesz, ja mogłem siedzieć cały dzień na dworze, wiesz. Dla mnie największa kara była siedzieć na chacie. Więc my cały czas na boisku i mój brat tak samo. I niektóre panie mówiły, że ja nie wytrzymuję, że oni chcą non-stop na dworze, oni chcą non-stop na boisku, że tutaj, wiesz, nie chcą w ogóle wracać do domu, więc aż znaleźliśmy taką panią Kingę. Pozdrawiam w ogóle, jak będzie oglądała odcinek. I to było dobre, bo ona była trochę młodsza, to miała, myślę, że 20 para wtedy. Miała młodszych braci, więc wiedziała, z czym to się je i tak naprawdę na bardzo długi czas nas pilnowała. No i pamiętam właśnie, że taki był ten okres w Szczecinie, gdzie właśnie bardzo często można było was spotkać przed treningiem gdzieś właśnie na mieście, to coś robiliście razem z twoim bratem. Twój brat też często w ogóle przychodził do nas na treningi, po prostu posiedzieć, popatrzeć, coś wiesz, po prostu spędzić z nami czas. Z tego co pamiętam, 2 lata spędziliśmy razem, grając w Szczecinie. To był ten okres młodzika, czyli U14 i zwieńczeniem tego było to, że tam walczyliśmy w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski, które były organizowane w Szczecinie. Wtedy też poznaliśmy m.in. Filipa Matczaka Tak. z Zielonej Góry. Pokonaliśmy drużynę z Zielonej Góry, awansowaliśmy do półfinału i półfinał był w Ostrowie Wielkopolskim, więc to też tak sobie historia zatoczyła koło, bo byliśmy tam jako drużyna ze Szczecina, zarówno ja, jak i David, a z drużyny z Łodzi byłeś ty, Michał, także gdzieś tam potem te nasze drogi też zaprowadziły nas do tego Ostrowa po raz kolejny już w zawodowym sporcie. A no tak mówię, ten sport zawodowy jest śmieszny, bo wbrew pozorom to jest Małe duży świat, środowisko. ale jest bardzo małe środowisko. Gdzieś tam zawsze każdy każdego zna, gdzieś przeciwko komuś grał, gdzieś wszyscy się kojarzą i gdzieś tam właśnie drogi się zawsze przeplatają. A pamiętasz? Pierwsza rzecz, którą ja pamiętam w ogóle, jak wspominasz jak graliśmy tam dla trenera Majcherka, to jest raz jak chodziliśmy na mopy, na pierwszą ligę, to była pierwsza liga wtedy, nie? Na pierwszą ligę? Druga liga wtedy. To była druga liga wtedy? Tak, druga liga, tak, dokładnie. Bo trzeba powiedzieć naszym widzom, trener Maciek Majcherek, obecny asystent trenera Miłoszewskiego w Kingu Szczecin, był naszym trenerem tej drużyny młodzików. Jednocześnie był zawodnikiem drugoligowego AZS-u Szczecin. Był wiodącą postacią, najlepszym strzelcem. Nie wiem, czy już wtedy, czy dopiero później, ale był kapitanem drużyny. Można powiedzieć, że był osobą, w którą my byliśmy wpatrzeni jako młodzi zawodnicy, no bo był taką naszym
takim bohaterem lokalnym, bo w sumie w Szczecinie w tamtym momencie też nie było koszykówki na poziomie ekstraklasowym, jak to ma miejsce teraz. Więc z jednej strony to było fajne, bo ci zawodnicy, większość była ze Szczecina i z okolic, ten taki lokalny patriotyzm, a z drugiej strony gdzieś tam właśnie te wzorce bazowaliśmy na tym, co mieliśmy tutaj w pobliżu. W Szczecinie był właśnie AZS Szczecin w drugiej lidze i nasze początki były takie, że właśnie przychodziliśmy na te mecze drugoligowe, siedząc na mopie, potem mieliśmy awans, można powiedzieć, w tej drabince i byliśmy od rozdawania bidonów dla zawodników w trakcie meczu, więc gdzieś tak fajnie, że zaczęliśmy od tych naprawdę od samego dołu tej hierarchii, żeby móc dojść na ten sam szczyt i być zawodowymi koszykarzami. Pamiętasz, jak ja miałem te buty podnosi ścięte, to jeździsz tam i fajnie, że gdzieś, żeby zmopować? Propos Davida i tego, że one stworzą do wielkiej sceny, jedna anegdota, byliśmy właśnie w tej kategorii młodzika. Były co roku organizowane takie bardzo fajne turnieje. To był turniej o Puchar Prezydenta Rzeczpospolitej lub coś takiego, czy tam o Puchar Marszałka Sejmu. I to były świetne turnieje. To są w sumie niesamowite wspomnienia dla nas z perspektywy czasu, bo to były takie właśnie ogólnopolskie turnieje, chyba 12 czy 14 drużyn, 3 czy 4-dniowy turniej, więc tam nocowaliśmy w Stargardzie i graliśmy. I na koniec turnieju była prezentacja drużyn. Jak była prezentacja naszej drużyny i mieliśmy wyjść dać taką rundkę wokół parkietu i ustanąć w naszym miejscu, na czele naszej drużyny wyjeżdża David. Mówię wyjeżdża, bo miał takie specjalne buty Willys, które miały kółka na piętach. Więc jak on chodził, stawał na swoich piętach i jeżeli się rozpędził, no to tak pojechać właśnie na tych butach. Wszystkie drużyny wychodzą normalnie, a nagle wychodzi nasza drużyna ze Szczecina i wychodzi performer David Brambley. Wszyscy myślą w ogóle, że mamy zagranicznego zawodnika u siebie w drużynie. To do dzisiaj. Więc też od razu wyjeżdża David, jeszcze wyjeżdża na butach, na wrotkach, wszyscy wiem, co tu się dzieje, jakiś amerykański showman. No to ta sytuacja i następna rzecz, czaisz, że mieliśmy takie coś, że Tomek prawie wsadzał już wtedy, nie, do kosza. Taki wcisk lewą ręką. I rozumiesz to, że my normalnie na rozgrzewce, nie, gramy półfinał Mistrzostw Polski. No półfinał, nie, ten turniej, co wtedy żeśmy Zieloną grali. I my normalnie, jakby czas stanął, wszyscy zaczęli robić soul clap, wiesz, ten się rozpędza z mowy boiska, zachwał pakiet, wiesz, i się wszystkie tam, nie wiem, 26 osób, które były na hali wtedy, pamiętasz, nie? Tak. I normalnie to, jak on wsadził, to dawało nam taką energię, nie? Jakie to taka prosta... To było najważniejsze wtedy. tak. Kto pierwszy da z góry. Też pamiętam, był taki okres jeszcze, jak było przejście, to może David, ty przeskoczyłeś ten okres, ale jak była na początku mini koszykówka i granie na tych obniżonych obręczach i wtedy ci, co robili wsad na tych małych obręczach, to byli kozacy. Ej, to ja nawet dawałem wtedy. A potem był ten moment przejścia na te już właściwe kosze, no i wtedy był taki pierwszy moment, kto dotknie siatki. I to już było, jesteś kozakiem. Potem Ale- było, że jak zrobisz layupa Layup i tablicę. patrzysz na tablicę, Tak. to jest... I to był właśnie takie poszczególne szczeble, jak zdobywałeś, że tak powiem, respekt. Chciałbym zauważyć jedną rzecz, że w komentarzach pod którymś z naszych filmów ktoś napisał, dlaczego Michał przestał dawać wsady, bo kiedyś dawał. Więc ja chciałbym serdecznie podziękować tej osobie, ale to nawet ja nie pamiętam, kiedy dawałem wsady. Ej, ty pamiętasz, To gdzie to było, gdzie ty dałeś my graliśmy jakieś z dziećmi, ty nad dzieckiem dałeś pakę taką jakąś dziką, pamiętasz? No, Nie, To w Sopocie pamiętam musiało takiej chyba sytuacji. być. Nie Tak. pamiętam takiej sytuacji. Myślę, że to na pewno były obniżone kosze i możliwe, że akurat mnie poniosło, no, ale podejrzewam, że takie było flow tej imprezy, ale wyobrażam sobie, że mogło tak być, ale to tylko wszystko dla performance'u, to było dla atmosfery. Pięknie. Wróćmy No, do ciebie, David. wróćmy- Wróćmy do ciebie i twojej ścieżki. Przejdźmy do tego twojego właśnie etapu już dorastania jako koszykarz. Czyli powiedziałbym, że w sumie koszykarsko dorastałeś w Sopocie. tak, można Tak, powiedzieć. można było tak. powiedzieć. Do pewnego etapu, później przyszedł ten moment wyjazdu z Polski i kontynuowałeś już swoją, że tak powiem, karierę w Niemczech. Dorastając w Sopocie, to jest też ciekawe, patrząc z perspektywy czasu, byłeś akurat w takim okresie w tym klubie, gdzie wokół ciebie tego rocznika 93, jakim jesteśmy my, i tych roczników młodszych i starszych, wbrew pozorom było bardzo wielu zawodników, którzy się potem przebili do tej zawodowej koszykówki. Mam na myśli, jesteś ty, jest Kuba Szenk, Daniel Szymkiewicz, Filip Put, właśnie, jest Filip Patoka, Put, Małgorzaciak, Patoka. no naprawdę z wielu. No naprawdę jest tych zawodników sporo. I tak teraz zastanawiam się, jak ty wspominasz tamten okres? Czy to dla ciebie była taka szkoła życia, ten taki, wiesz, właśnie stawianie wszystkiego po to, żeby móc zostać zawodowcem?
czy w drugą stronę, bo pamiętam, że też zawsze mieliście dobre tam relacje, mieliście fajną pakę w tym Sopocie. Było to takie właśnie, dla ciebie to są wspomnienia takiego świetnie spędzonego czasu ze swoimi kumplami. Czyli taki właśnie, wiesz, no okres nastoletni, gdzie masz tego po prostu no, największą frajdę z tego wszystkiego. Miks trochę tego, nie? To był trochę miks tego, bo jak ja przyjeżdżałem jakby tam do bursy, ja nie znałem nikogo. Ani Filipa, ani Maćka Komorowskiego, żaden, było mi wszystko nieznane, bo grałem jakby w Niemczech w klubie SV FVW i tam grałem i graliśmy tak naprawdę, grałem też w starszych rocznikach, bo tak naprawdę ten klub akurat rocznika 93 nie miał, więc grałem rocznikiem 92. Wiesz, ja ci powiem, że to tak było, że ja powiedziałem kiedyś mojej mamie, że mama, ja chcę grać w koszykówkę. Ale że coś tutaj jest nie tak. No i mama mówi, no dobra, no może w Polsce znajdziemy jakąś szkołę koszykarską, wiesz, i internet i mowa, nie? I tref. No i zadzwoniła akurat, gadałem na ten temat z trenerem Kociołkiem. I on mówi, wiesz co, zawsze wspominam ten telefon twojej mamy, bo twoja mama mi powiedziała, dzień dobry, mam syna, który jest bardzo utalentowany w koszykówkę, on chce grać, no i chciałbym, żeby przyszedł do państwa tam do bursy. A wiesz, a Kociołek powiedział, no wie pani, może pani sobie zrozumieć, że jak na dzień dzisiejszy jest to jeden z lepszych ośrodków, który mamy w Polsce, a takich rozmów mam wiele. On mówi, no to się dobrze składa, bo mój syn chce być najlepszy, a to jest najlepszy ośrodek, no to mówię, no to się dobrze składa, nie? I Kocioł, Konkretnie tak, na temat. trener Kociołek sam mi powiedział, że nie wiem dlaczego, ale jakoś powiedziałem, dobra, niech pani przyjeżdża tu z tym chłopakiem, nie? I tak żeśmy też przyjechali. Twoja mama mogła być twoim agentem w takim razie w twojej karierze, no bo tak cię potrafiła sprzedać. Ale to też jest fajne, bo zobacz, twoja mama jak wierzyła w ciebie i to, że ty chciałeś coś osiągnąć i ona zrobiła wszystko, żebyś ty miał najlepsze warunki do tego w jej wiedzy i mniemaniu, którą miała na tamten moment, żeby i z perspektywy czasu wiemy, że Trefl jest ośrodkiem, który jakoś agreguje, powiedzmy, największe talenty, nie jest łatwo się tam dostać, a ona załatwiła to w taki sposób, że dostałeś się z marszu. Siłą Tak, perswazji. moja mama mi, wiesz, w ogóle, no, to, że gra mi w ogóle bardzo dużo, ja i mój brat wdzięczamy. Czyli mamy jak nie do 90% praktycznie wszystko, bo tak jak mówię, bardzo szybko się rozstali, więc zawsze byliśmy u mamy. Moja mama ma to, że zawsze mówiła, że wszędzie się gotuje wodą. To były też jej słowa, jak pierwszy raz wyjeżdżałem do Stanów. Mówię, kurczę, wszyscy tam są, nie wiadomo, wszędzie się gotuje wodą. Wiesz, i dla mojej mamy takie słowa, jak jest niemożliwe, czy nie do zrobienia, ona takich rzeczy nie uznaje. Nie? I jest. Tylko co trzeba poświęcić, ile trzeba zapracować i jak to zrobimy. Nie? I ona mi to zawsze wpojała, dlatego ja to też zawsze staram teraz podawać młodszym dalej. Nie lubię tego słowa, jest to niemożliwe, albo jest to nie do osiągnięcia. Jest, bo skoro ktoś to już kiedyś zrobił, to czemu nie ty, nie? I wiesz, i to akurat moja mama nam zawsze dała wiele, więc mama mówi, mama, to jest najlepszy, bo słuchaj, no ja tak samo, mama, to jest najlepszy ośrodek, weź nie dzwoń, do byle jakiego trenera tam zadzwonisz, nawet nie wyższa to jest. Dobra, no mówię, ja załatwię, nie? Pojedziemy, zobaczymy. No i wiesz, nawet jak jechałem, pamiętam jak jechaliśmy wtedy do Trójmiasta, to ja byłem tak zestresowany, naprawdę, nie mówię, kurczę, co jak wszyscy będą lepsi niż ja, co jak wszystko tego wiesz, ale no to wiesz, muzyka gra, śpiewa, tańczy, jest zadowolona, jedziemy zobaczyć. To jest fajne, bo tak mówię z perspektywy rodzica teraz też, że jako dzieci, bo też widzę to w wielu dzieciach, jak tam mamy jakieś treningi, przede wszystkim boisz się popełnić błędu, boisz się tego, że jesteś gorszy, a jako rodzic, bo nie każdy rodzic jest świadomy tego i potrafi właśnie za taką instalować pewność siebie w dziecku, które jest potrzebne, to żeby trochę popchnąć, żeby zainspirować i no to jest fajny przykład tego, że można przykładem, nie, swoim postępowaniem dawać wzór, jak dziecku się zachowywać, jak walczyć o Wiesz, swoje. ja twierdzę, bo często ludzie mówią, tak, ale to wiesz, to nie jest też dobre, że mówić dziecku, że może wszystko osiągnąć. Wiesz, to dziecko, ja twierdzę, że przynajmniej, nie wiem, czy wy się zgodzicie, na mojej drodze, zanim podpisałem pierwszą umowę, pewnie usłyszałem 3 biliony razy, że nie dam rady, nie zrobię, nie potrafię, nie umiem, nie tak dalej, a może usłyszałem tylko 5000 razy, że ty jesteś utalentowany, dasz radę i tak dalej, i tak dalej. Więc ja twierdzę, jak to dziecko, jeżeli tego nie dostaje, a umówmy się, że mama i tata to są w takich młodych wieku najbliższe osoby, skoro ta osoba we mnie nie wierzy, to jak ja mam zbudować pewność siebie taką, jak ktoś mi powie, ty jesteś słaby, czy ty tego nie potrafisz, wiesz, czy nie nadajesz się, jak ja mam tą pewność siebie zbudować, żeby powiedzieć, nie, ja dam radę. Wiesz, okej, 1000 dzieci nie dało rady, ale ja przejdę. Po drodze spotykasz wiele ludzi, którzy ci powie, że jesteś niewystarczająco dobry, że
jesteś za słaby, a jeżeli właśnie jako rodzic nie będziesz tą osobą, która instaluje pewność siebie w swoim dziecku, przynajmniej też moim zdaniem, zgadzam się z tobą, to skąd ono ma to wziąć? Nie? Bo łatwo jest, no w ogóle jako dzieci wątpimy w siebie, rzadko kto ma takie nieustanne przekonanie, a to jest łatwo zgasić. Też znamy trenerów, jakich mieliśmy na drodze, że łatwo jest wątpić w siebie, zwłaszcza jak przechodzisz przez pewne szkoły, więc no to jest fajne. Chciałbym podkreślić, że to Tak. uważam, że jest bardzo wartościowe. Też wydaje mi się, że troszeczkę różnica między wiarą w dziecko i zaszczepianiem tej wiary w dziecko, a takim zakłamowaniem rzeczywistości, bo też na przykład wydaje mi się, że nie ma nic złego w tym, żeby powiedzieć dziecku, że jesteś w stanie to zrobić, że wiesz, że jesteś w stanie to sobie wypracować, że musisz mierzyć wysoko, że wtedy osiągniesz swoje marzenia, że nie bój się marzyć, nie bój się opowiadać innym o tych marzeniach, tylko wiesz, no też trzeba potem nauczyć, pokazać dziecku te właściwe wzorce, żeby to sobie wypracować, a nie na przykład, nie wiem, jeżeli masz dziecko i ono ma ogromne marzenia, ale wiesz, nie pracuje i potem na przykład w meczu nie gra, no to najgorsze, co możesz takiemu dziecku zrobić, to zakłamywać rzeczywistość i mu wmawiać, że nie, no bo trener jest debilem, bo to jest nie tak, bo wszystko, Ale to już jest usprawiedliwianie. tak, cały świat To jest przeciwko tobie, a wiesz, wydaje mi się, że właśnie taka wiara w dziecko też polega na tym, że kiedy pojawiają się jakieś przeszkody, to ty jesteś w stanie temu dziecku pokazać, że słuchaj, ja w ciebie wierzę, ja ciebie kocham bez względu na to, jaki będzie wynik, bez względu na to, ile zdobędziesz punktów, ale jeżeli jest coś, co ty lubisz robić lub coś, w co ty wierzysz, no to ja jestem 100% za tobą i ja będę cię pchał do przodu, ja będę cię wspierał i zróbmy to, wiesz, że pozwól mi, wiesz, jakby no popchnąć cię do przodu, zrobić wszystko, co ja mogę w swojej mocy, żebyś ty mógł wypracować sobie ten sukces, o którym marzysz. I tutaj, no mówię, wydaje mi się, że czasami widzimy sytuację rodziców, którzy po pierwsze pchają swoje dzieci, żeby żyły marzeniami rodziców, czyli na zasadzie może rodzic nie osiągnął jakiegoś tam sukcesu sportowego, który chciał osiągnąć i teraz mając dzieci, gdzieś tam wydaje mu się, że on wie, jak poprowadzić najlepiej te kariery i wszyscy, tak powiem, wszyscy mają rację, tylko ten jeden rodzic wie, jak powinno się traktować jego dziecko. Uważam, że to jest na pewno złe. I druga sprawa to właśnie takie no, zakłamywanie rzeczywistości, wmawianie dziecku, że to trener jest problemem, że wszystko inne jest problemem, że koledzy z drużyny są problemem, bo takie dziecko koniec końców potem po pierwsze ma zakłamany obraz rzeczywistości i też zaczyna, że tak powiem, tracić zaufanie do innych osób, no, przestaje się socjalizować, bo jeżeli wszyscy wokół są winni twoim jakby no jakimś tam brakiem sukcesu, porażką, no to po co w ogóle, wiesz, masz budować jakieś nowe relacje, jeżeli tylko i wyłącznie się na nich zawiedzie. Wiesz, ja twierdzę, że bardzo dużo problemów takich powstaje, dlatego, bo raczej przyczyną tego jest niewiedza. Bo umówmy się, że praktycznie każdy z tych rodziców, nawet ci, którzy czasami krzyczą na sędziego, czy na swoje dziecko i tak dalej, szczególnie jak byłem w Stanach i byłem na przykład na tych turniejach AAU, wiesz, gdzie w Stanach jest to trochę inaczej jeszcze, bo te dzieci walczą o wykształcenie tak naprawdę, wiesz, jak nie stać cię, a umówmy się, 90% ludzi nie stać, żeby w dywizji pierwszej zapłacić za college, no to wiesz, dla tych rodziców, to, dla tego dzieciaka to jest twoja jedyna szansa, żebyś ty dostał stypendium, no bo dostać stypendium naukowe, trzeba byś naprawdę bardzo dobrze się uczyć. I ja twierdzę, że wiesz, że żeby tu wrócić do tego, co mówiłeś, najpierw musi być ta podstawa. Ja muszę wierzyć, że mama i tata, they got my back. Wiesz o co mówię, że stoją za mną. Teraz jak mama i tata, później, bo były takie czasy, no słuchaj, ja też byłem młodzieżowym zawodnikiem i chciało mi się pójść na trening. Wiesz, ale nie, no, słuchaj, tyle żeśmy tu, ja cię non-stop jadę, tu dostajesz nowe buty, dostajesz nowe to. Cały czas mówisz, że chcesz, też nie ma teraz, nie pójdziesz teraz z kolegami sobie coś tamtego, tylko pojedziesz na trening. Wiesz, też miałem takie dni, jestem bardzo wdzięczny za to i to nawet jest potrzebne, tylko ja wiedziałem już, że cokolwiek moja mama mi nie powie, nawet jakby mi powiedziała po meczu, że zagrałeś fatalnie, to ja wiem, już teraz rozumiem, że to jest, żeby stać się lepszym, bo wiem, że punkt A, moja mama mnie wszystko robi co w jej mocy, żebym grał w tą koszykówkę, nie? To jest ta jedna rzecz. Druga rzecz, rodzice bardzo często nie wiedzą, wiesz, o co mi chodzi i to jest ten problem. Im się wydaje, że wiedzą, ale nigdy nie mieli w rodzinie sportowca. I oni tą wiedzą najlepszą, jaką mają, próbują pchać to dziecko, tylko czasami to idzie w nie tą stronę, nie? I żeby być szczerym z dzieciakiem swoim, to też jest bardzo ważne. Tylko wiesz, z drugiej strony, jak ty możesz być, na przykład powiedzieć dziecku, słuchaj, musisz ciężko pracować. No ale gdzie to dziecko to zobaczy? Jeżeli ty samemu ciężko nie pracujesz, to moim zdaniem to się nie przekłada. Wiesz, prosty przykład, załóż czapkę mody, nie? Jest zimno, a tata wychodzi bez czapki. Wiesz, rozumiem, no ale taka jest prawda, wiesz, no to dziecko patrzy, mówi, Tak, ha, zgadzam ja mam się. zakładać czapkę, ale tata
jest ta sama pogoda, ale tata nie musi zakładać czapkę, wiesz, no to są takie rzeczy, wiesz, no. Znaczy, no, dzieci ogólnie uczą się z tego, co obserwują najwięcej. Hipokryzja rodziców jest często szybko obnażana, przynajmniej z mojej perspektywy. Ja przynajmniej chodzę z takiego założenia, że to przyznawanie się do błędów, że nie jesteś nieomylny przed dzieckiem, też jest bardzo ważne. Wracając do tematu, bo rozmawialiśmy o twoich młodzieżowych czasach w Treflu Sopot. Tak, no i przyjechaliśmy do Sopotu wtedy i wtedy pan Siatkowski, jeżeli dobrze pamiętam, tak, Siatkowski zajmował się tą bursą i tym całym projektem, więc on nas jakby oprowadzał, pokazał nam bursę, pokazał nam halę, szkołę. I jedna rzecz, która mnie tak chwyciła, jak widziałem, bo mówi, dobra, jeden dzień sobie zobaczysz, jak jest w ogóle, czy ci się to podoba, czy to jest coś, co ten. I jak widziałem, jak inne dzieciaki, które tam były, trenowały, jeżeli ja chcę grać, to ja muszę tutaj pójść, wiesz. I obojętnie z czym to się je, że ja nie mówię dobrze, a mówię po polsku, ale nie umiem czytać i pisać na takim poziomie, żeby porównać dzieciakom, które są w moim wieku, tak, że będę musiał na pewno bardzo dużo się uczyć, zostaję tak naprawdę sam. Teraz, nie, mam 14 lat, dostaję w bursie sam, czy tam 15, 13, 15 lat dostaję samemu. Nikt mnie nie będzie pilnował. Nie pójdę do szkoły, tej jak wszyscy z bursy, tylko muszę iść do SAP-u w Sopocie, prywatna szkoła, żeby po prostu, żeby nauczyciel więcej czasu jakby mnie poduczyć tego wszystkiego, bo musiałem jakby zdać maturę, a ja nie czytałem ani jednej lektury. Wiesz, do tego czasu nie miałem ani jednej lektury, więc wszystkie takie rzeczy, te poprzeczki były, ale dla mnie to było obojętne, bo mówię, kurczę, tutaj, jak ja widziałem na przykład Jakuba Szynka, Małgorzata, Maćka Komarowskiego, my wszyscy mieliśmy ten sam cel, nie? Ja czułem, że tam inny wiatr miał. Jak widziałem, u mnie w Niemczech, jak chodziliśmy na koszykówkę, to było takie SKS-y. Fakt, że to był klub i byli zawodnicy, którzy byli utalentowani, ale nie było jakby tej struktury, że my wszyscy chcemy zostać profesjonalistami. A jak widziałem to, co jest w Sopocie, że jest szkoła dopasowana do treningów, jest trening rano i wieczorem, rywalizują non-stop, wiesz, wszyscy, jest ekstraklasa zaraz obok nas, jak jesteś na tyle już dobry, możesz iść trenować z ekstraklasą. I wiesz, jak widziałem to, ja mówię, ja tu zostaję. Ja tu zostaję. Obojętnie, co się nie dzieje, ja chcę tu zostać. Tak też było. I tak naprawdę rok tylko mieszkałem w tej bursie, bo potem już miałem swoje własne mieszkanie jakby, ale powiem ci, że to początki były trudne, bo teraz patrz na to. Ja wiedziałem, że jestem jedyny ciemnoskóry w bursie. Nie? I teraz ja pochodzę z kultury, gdzie mój ojciec na przykład w ogóle nie akceptuje żartów na ten temat. Wiesz, jest taki dość konserwatywny, że tak powiem, jeżeli chodzi o słowo, wiesz, na N, które teraz bardzo częste, no jest z tych starych czasów, pewnie jakbym dorastał w tych czasach, co on w Stanach, pewnie też miał inne spojrzenie na to słowo i w ogóle na takie obycie się z tym. Więc dla mnie to był taki trochę temat tabu w pewnym sensie. No i teraz przychodzę do bursy, wiesz, w ogóle starsze roczniki są, my jesteśmy najmłodszym tym rocznikiem w bursie, no i już się zaczyna. Nie możemy na niego mówić Murzyn. Dobra, no trzeba jakąś ksywkę, no Mudin, będziesz Mudin jest lepszy, nie, wiesz, już się zaczyna. Dyskretne bardzo. To jest też takie właśnie, jak się włącza kreatywność u nastolatków, w tym właśnie okresie takim, gdzie jest burza hormonów, te właśnie żarty, jesteś otoczony tym właśnie 16, 17, 18-latkami, no jakiekolwiek pomysły ci nie przyjdą do głowy, raczej to nie będą dobre pomysły. To też jest śmieszne do pewnego momentu, prawda? Bo to wiadomo, jest beka jak jest beka, ale w pewnym momencie pojawia się taka linia, którą jak się przekroczy, to pojawia się frustracja. Znaczy na początku wszyscy się śmiali. Wiesz, teraz patrząc na to z perspektywy czasu, no to oni zrobili bardzo dobrą rzecz. Bo oni jakby, mam inny kolor skóry w porównaniu do nich i przez to, że jeżeli my się śmiejemy, tak i tak w Polsce zawsze dajemy ksywki różne, nie? Że jak ktoś tam, znając, to skracamy, Malitka, Kowski ma to na przykład Malita, czy coś takiego. No i oni po prostu mi dali ksywę, no bo z Brambly ciężko coś zrobić. Dali mi ksywkę, i jakby ten temat, który był dla mnie ciężki zawsze do rozmowy, albo dziwny do rozmowy, to się stał taki lajtowy. Ja już teraz nie mam z tym problemu, ale i to się też wiąże teraz z tym, że na przykład jak na boisku mi ktoś powie i tak dalej, to kompletnie inaczej już do tego podchodzę. To mi się przypomniało, bo o historii, jak mi opowiadałeś o swoim pobycie z Wilfredo. To taka właśnie fajna historia, że byłem w tym Guardian Clinic. Taka fajna historia, że byłem w tym, znaczy fajna, nie fajna, no, ale byłem w Guardian Clinic i oni to mają tak fajnie zrobione, że masz jakby hotel i możesz się od razu rehabilitować. No i akurat przyjechał Wilfredo Leon, siatkarz, nie? I on oczywiście też mówi po polsku, też jest jeszcze trochę ciemniejszy niż ja, ale to akurat był taki dzień, że
złożyło się tak, że tam oni mają tam jakby 5 łóżek takich i następnych 5 łóżek tych takich do rehabilitacji, właśnie do masażu mieli takie łóżka tam podstawowe i leżałem ja i leżał Leon. I teraz tak, oni mieli tego dnia jakieś tam rolkę nakręcić z Leonem, ale ze mną jakiś tam wywiad i wiesz, i wchodzi pani, która miała to nagrywać i wiesz, trzyma telefon i mnie nagrywa, nie? I patrzy, raczej wiesz, tak jak żeby to zobrazować, ona się patrzy w telefon, nie patrzy jakby, wiesz, tak, i nagrywa, tylko patrzy w telefon i mnie nagrywa, nie? I ja tak, nie wiem, czego ty mnie nagrywasz? I ona tak patrzy, i ona, przepraszam cię najmocniej, ja miałem Leona nakręcić, że ty dwóch ciemnoskórych Polaków. Już tak obok siebie, to jest za dużo, nie? I taka, nie? I wszyscy wpadli w takę, więc ogólnie, wiesz, to nie są zawsze negatywne rzeczy, no bo mówmy się, nie? To nie są zawsze negatywne rzeczy i tak samo w kursie. Ci chłopacy nie patrzyli na mnie, że będziemy na niego tak mówić, bo kiedyś się mówiło tak na tych ludzi, bla, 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 bla. To nawet nie chodzi o to, wiesz, oni po prostu mówią, dobra, jesteś ciemny, jesteś przesmażony, nie? Na przykład, były takie, dla mnie to są teraz złote momenty. Są takie momenty, gdzie chyba każdy z nas to przeszedł, bo ty byłeś w Sopocie, ja byłem w SMS-ie w Tetniewie i ty, Michał, byłeś w Polon 2011 i gdzieś tam każdy z nas przeszedł ten etap, gdzie no wyjeżdżasz z domu, jesteś jakby no bez swoich rodziców, jesteś otoczony rówieśnikami, wszyscy są właśnie w tym wieku nastoletnim, gdzie jak najwięcej właśnie przychodzi tych takich idiotycznych pomysłów do głowy i to jest taka jakaś szkoła życia, ale też w sumie na metodzie prób i błędów uświadamiasz sobie, co jest akceptowalne w dorosłym życiu, a co nie, no bo patrząc wstecz, no tak jak ty mówisz właśnie o tych anegdotach z bursy, ja tak samo miałem w SMS-ie w Tetniewie, no mieliśmy pomysły, które potem z perspektywy czasu były takie, które naprawdę jednoczyły naszą grupę, no ale były też takie, które też patrząc wstecz, to była tragedia, więc Okres liceum chyba w życiu, kiedy testujesz różne rzeczy i każdy z nas trochę to przerabiał, a teraz trochę z zażenowaniem możemy sobie na ten temat rozmawiać. Ale wiecie, co wam powiem, bo jedna rzecz taka, ja sobie wtedy jeszcze nie dawałem, znaczy nie byłem świadom tego, nie, bo naprawdę dużo tych żartów było, żeśmy się śmiali, wiesz, takie rzeczy, że gasiliśmy światło, gdzie jest Davey, tak, naprawdę dużo tego było, a to akurat nie był dzieciak, który ten żart robił, ale to mniejsze z tym, nie? ale wiesz, były też takie sytuacje, gdzie powstawały jakby takie dziwne jakieś żarty, albo ktoś powiedział coś, który nie należał jakby do naszego grona, nie? Z zewnątrz. I daję ci głupi przykład. Idziemy do bursy poza treningu, idzie jakaś wycieczka latem, co tam gdzieś było, znaczy latem, ale wiesz, się jakaś wycieczka tam w Sopocie, jakich jest wiele latem. Ktoś powiedział, coś krzyknął, wiesz, Murzyn, czy coś w tym stylu. Automatycznie wszyscy byli tak zdenerwowani, wiesz o co mi chodzi, to prawie byli tak zdenerwowani, jakbyśmy mieli zaraz linczować to małe dziecko, wiesz, teraz w przesadzie, wiesz, albo na przykład pamiętam taki zawodnik kiedyś, że stanęli za tobą. tak, od razu sterilizował, że ej, tak się nie mówi, wiesz, i to mi też pokazywało, okej, dobra, śmiejemy się ze mnie, bo ten, nie wiem, ten jest rudy, to się śmiejemy, ten ciemny skóry, ten wysoki, niski, gruby, wiesz, wszystko ale jeżeli dochodzi naprawdę do takiej sytuacji, gdzie ktoś mi chce zrobić krzywdę, albo mnie obrazić, albo poniżyć, to wiesz, to w ogóle nie było pytania. Oni wszyscy poszli w ogień ze mnie, wiesz, to w ogóle nie było takiego pytania. Ja pamiętam kiedyś nie grałem mecz, bo już wtedy akurat grałem u trenera Kociołka i miałem coś tam z kostką i ja nosiłem bidony i szedłem na boisko, jakby za drużyną. I pamiętam, który zawodnik, ale nieważne, powiedział do mnie, widzisz, po to są czarni, żeby białym nosić bidony. I mnie wiesz, i ja jakby nic nie powiedziałem na to, wiesz, tak nic nie powiedziałem na to, po prostu szedłem dalej, wiesz, i powiedziałem to potem na ławce i wiesz, wszyscy tak no i w ogóle byliśmy gotowi się bić, nie, jak ten Kociołek usłyszał, co on do ciebie powiedział? Chodź tu, nie, wziął zawodnika tego i wiesz, i od razu go tam, jak ty możesz tak mi mówić, bla, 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 przeprosił mnie potem jeszcze nawet tam jego rodzice też mówili, że przepraszam. Taka głupota, ale chodzi, i pewnie ten człowiek też nie jest rasistą, ale chodzi mi o sam fakt, jeżeli ktoś, wiesz, naprawdę chciał mi zrobić krzywdę, to od razu stawiali się za mną. I to mi też pokazało, że okej, wy naprawdę jesteście za mną, wiesz, nie, że jest beka i nawet jeżeli jest więcej żartów na temat Davida, bo śmiesznie mówi, źle odmienia i tak dalej, to jeżeli naprawdę coś się dzieje, to wy jesteście za mną, nie wiesz, i to dla mnie wtedy jest okej. Wydaje mi się, jeden z takich świetnych wartości tych sportów zespołowych, to jest właśnie jak budujemy te więzi na przestrzeni lat tych właśnie drużyn młodzieżowych. Super, jak to ma miejsce w sporcie profesjonalnym, ale też wiadomo, że ten sport działa na innych zasadach. Ale właśnie jak się tworzy ten kolektyw i widzisz właśnie to swoje wsparcie
ze strony kolegów, albo że ty jesteś w stanie postawić się w obronie jakiegoś właśnie twojego kolegi, to jest taka, wydaje mi się, że naprawdę świetna wartość, bo też mi się wydaje, że wiele osób idzie przez życie i tak naprawdę możliwe, że nigdy nie są w stanie czegoś takiego poczuć, tej takiej właśnie bycia częścią takiego zespołu, bycia Przynależności. dokładnie. I tak jak nawet mówisz o tych swoich perypetiach i sytuacjach, gdzie ludzie właśnie, nie wiem, w jakiś obraźliwy sposób się do ciebie zwracali, tak jak mówisz, często jest tak, że to nie są osoby, które z natury są właśnie, nie wiem, rasistami, tylko to jest tylko i wyłącznie no, ignorancja ludzka i to jest po prostu takie nastawienie ludzie, którzy są bardzo zamknięci, takie, że tak powiem, wręcz zaściankowi ludzie, którzy no, nie są otwarci na nowe doświadczenia, na nowe rzeczy i przez to gdzieś tam potem właśnie się tworzą takie niepotrzebne, no mówię, no głupie komentarze, ale które wychodzą głównie z ignorancji ludzkiej, a nie z jakiejś tam właśnie no, złej natury człowieka. Wiesz, ale dużo ludzi też po prostu nie wie. Mi się wydaje, że nie wie, wiesz, jest O tym właśnie mówię, ta ignorancja, tak, ale wiesz, bo też kto to uczy? U nas w szkole nie ma nauki, co znaczy słowo na N i dlaczego się nie powinno jego używać, jaka jest geneza tego słowa, dlaczego zostało wymyślone i nie jest. I teraz, wiesz, z drugiej strony trzeba być zły na kogoś, który lubi na przykład hip-hop albo rap i słyszy to słowo non-stop i widzi, okej, oni się witają, to mówią, what's good, what's happening, wiesz, myślą, że to jest takie słowo kultowe teraz. No i wiesz, zobaczy mnie i powie, hey, what's good, wiesz? Nie myśląc i teraz jak ja mam być zły na niego? Okej, powiedział coś i na przykład jeżeli mój ojciec by stał obok niego, to by było w ogóle tragedia. Wiesz, ale z drugiej strony ten człowiek powie mi się, wow, co ja powiedziałem złego? Przecież ja powiedziałem to samo, co słyszę w piosenkach, co widzicie w filmach, wiesz, to jest mówiane, dlaczego? I na pewno jakbyśmy teraz szli po ulicy, się pytali ludzi, dlaczego się nie tak mówisz, oni nie wiedzą. Bo są w szoku, że ja, o kurczę, wiesz, naprawdę tak było? No ja wiem, ile razy słyszałeś na przykład ludzi, którzy widzieli film tam 12 lat niewolnik i takie rzeczy na przykład i bardzo często ziomek, ja nie wiedziałem, że to tak było. Nie, ja nie wiedziałem, że to było aż tak drastyczne. Dlatego, dlaczego ta agresja, nie? Widzisz to często też przy młodych zawodnikach, którzy z koledżu przyjeżdżają. Ci, którzy nie byli jeszcze w Europie, to oni mają bardzo duży dystans do tego. To, czekaj, kto to mówi? A, ty mówiłeś, no, rozmawialiśmy o koledze z drużyny twoim na temat tego w trzech światach, Tak, nie? no, że bał się, Tak, nie tak. chciał wejść, bo łazienka jest jakby z restauracji na dół, po schodach w piwnicy. I wiesz, ja akurat gadał przez telefon. I mówi do mnie, David, gdzie jest łazienka? Ja mówię, no tam, wiesz, po schodach na dół i w piwnicy. On mówi, gdzie? Ja mówię, no tam w piwnicy. On mówi, na pewno nie. I wiesz, i mówi przez telefon, mówi, you heard me? Hell no, I ain't going there. Nie, ja mówię, dlaczego nie idziesz tam? No. Tam mnie nikt nie usłyszy, tam mnie nikt nie widzi. No wiesz, no przestań, mówię, jesteśmy przecież w restauracji, no bez przesady. Mówi, nie. Wiesz, ale teraz, wiesz, my z tego mamy, ja się z tego śmiałem, ale ogólnie z jego perspektywy, zobacz, zawodnik jest w naszym wieku, nigdy nie był w Europie. Więc kojarzy tylko filmy, wiesz, takie, wiesz, o co mi chodzi. Przyjeżdża tu, mówił mi, że widział jakąś szwastykę gdzieś na jakichś budynkach namalowaną. Nie ma ciemnoskórych ludzi oprócz w naszej drużynie. Dla niego to wygląda tak samo jak na filmach, które oglądamy. Wiesz o co? Nie rozumie, gdziekolwiek idzie, mówi, wszyscy się na mnie patrzą, wszyscy na mnie wiesz, no to i teraz dla niego pójście tam na dół, oczywiście to jest moim zdaniem przesadzone, ale rozumiem gdzieś w pewnym sensie, wiesz, on myśli, kurczę, pójdę tam, mnie nikt nie zobaczy, ktoś mnie zaczepi, dostanę w nosa albo coś takiego, wiesz, mnie pobiją, nie wiadomo, no wiesz, to oczywiście, że to nie jest w ogóle realne, ja wiem, że jak grasz w koszykówkę, to tutaj ludzie szczególnie w Ostroku uwielbiają koszykówkę, wiesz, ale on na przykład się bał, nie ma opcji, nigdzie nie będę wychodził samemu, nigdzie nie będę jeździł po mieście samemu, na imprezę to w ogóle zapomnij, wiesz, albo wszyscy, albo on w ogóle nie wychodzi. Perspektywa, ale też to kwestia wymaga czasu, zapoznania się po prostu, nie? Bo też trochę tak jak może my mamy inne wyobrażenie na temat tego, co jest na filmach, a co jest w Stanach, kiedy tam pojedziesz, a tak samo oni przyjeżdżając do nas, widzimy, że jaka jest różnica między Amerykanami, którzy grają kilka sezonów w Europie i którzy już biorą z tobą prysznic w szatni, a ci, którzy przyjeżdżają po raz pierwszy do Europy i ubierają się i idą po prostu do domu. Byłem kiedyś ziomka, jedziemy autokarem 8 godzin. 8 godzin. On się po meczu nie wykąpał, jeszcze miał taką puchową kurtkę. Wiesz, mieliśmy taki autobus dwupoziomowy. Na dole trenerzy górnicy. Tam było tak gorąco u góry, że on miał spać bez kota. Ziomek siedział
bite 8 godzin w tej kurtce puchowej, niewykąpany. Trzeba przyznać, że w takich sytuacjach już w zawodowym sporcie, jak przyjeżdżają ci zawodnicy ze Stanów Zjednoczonych do Europy, ci rookies, tacy właśnie zawodnicy bez doświadczenia, bez wiedzy, jak to życie w Europie wygląda, zawodnicy twojego, David, są na wagę złota w drużynie. I to jest taka jedna z wartości, którą wydaje mi się, że często mówimy o czemu dany zawodnik jest gdzieś tam podpisywany, czy czemu tak jest ceniony dany zawodnik. Jest wiele takich rzeczy, które wykraczają poza po prostu same statystyki, czy sam ten performance na boisku, którzy klub, czy trener sobie bardzo, bardzo ceni. Tak jest w twoim przypadku, w przypadku Amerykanów, w moim przypadku też jest bardzo podobnie, przez to, że jestem osobą, która przeżyła 5 lat w Stanach Zjednoczonych, jestem obecnie w moim 7. sezonie w Hiszpanii. Gdzieś tam jestem w stanie łączyć tę kulturę hiszpańską, z Hiszpanami się dogadam po hiszpańsku, z Amerykanami po angielsku i też widzę, że na przykład w tym sezonie trener strasznie to sobie ceni i często jest tak, że on swoim jakimś tam łamanym angielskim próbuje coś przekazać i nagle patrzy na mnie, po hiszpańsku coś mówi i wiesz, czeka na to, żebym ja to przetłumaczył w taki już prostszy, lepszy sposób na język angielski, żeby to nie brzmiało dosłownie, bo nie wszystko da się tak dosłownie przetłumaczyć, więc no, to są takie anegdota, takie rzeczy, które trenerzy i kluby sobie bardzo cenią, a wykraczają poza te standardowe obowiązki No zawodowego koszykarza. jesteś takim magnesem, nie? Kultur. Takim łącznikiem, może lepiej magnes, nie, może łącznikiem kultur, bo automatycznie, nie wiem, Konektorem, klejem. twój glugach, To jest anegdota z innej historii od Mike'a Taylora, który nazwał mnie kiedyś na kadrze glue guy. ale Ja jestem glue guy, który wiesz, scala drużynę, Aha, jak no to tak. tak przetłumaczysz, to od razu Beka była w kadrze i od tamtego czasu byli On zawodnicy klej. do mnie cały czas. No to jesteś glue guy, no człowiek klej. klej. No nie, ale to jest, ale wiesz, szczególnie to jest ważne, jeżeli jesteś na przykład w drużynie, która ma bardzo dużych pierwszoroczniaków, długoroczniaków, nie? Ja to widzę też teraz u nas. Oni się zamykają w takiej małym jakby swoim świecie, nie? Hala, dom, Bańce. tak, takiej bańce, hala, dom, może zakupy jakieś, nie? I wiesz, nie wychodzą za bardzo, no rozumiem, nie mają jak wejść w tą kulturę naszą. I wtedy jak masz taką osobę, nie wiem, czy ty też tak masz, bardzo często ja nie jestem kapitanem drużyny, ale nagle się nim staję takim nieoficjalnym, bo wszyscy z wszystkimi problemami przychodzą do mnie. Wiesz, nie? Wszyscy, albo David, weź to, albo to. I tak naprawdę pełnisz taką funkcję kapitana, a nie Po jesteś. części Tak. kapitanem, po części kierownikiem, drugim kierownikiem drużyny. Tak. Translatorem, Wszystko ogarniasz, organizujesz, tak. translatorem, no, to w ogóle już nie. A lubisz to w ogóle robić? Jak na przykład jak wiesz, tak tłumaczyć między ludźmi, to jest git. Ale na przykład jak przychodzi prezes, nie, i na przykład usiąść, to będziesz tłumaczył, nie? To jest takie zawsze, wiesz, nie? To już nie jest takie wiesz, fajne. Kiedyś To już pamiętam, jest była mniej taka, wdzięczna rola. kiedyś była taka świetny filmik leciał po internecie. To było z meczu jakiś tam, chyba Toruń grał z Siarką Tarnobrzeg, jeszcze jak Siarka Tarnobrzeg gra w Ekstraklasie. No i tam był główny trener, który nie potrafił mówić po angielsku, trener Pyszniak? Tak. Pyszniak, no. I tam Amerykanina, tam wiesz, no, tam opieprza go strasznie, że tam wiesz, że po polsku. O ty jak nie No. grać, to ty I tam wiesz, i patrzy na asystenta i tłumacz to. A ten asystent tak na niego patrzy, tego Amerykanina i mówi, no tak, you need to play better defense, coś tam. Taki najprostszy przekaz. I chyba ten trener Pyszniak też tam wiesz, zrozumiał, on nie tłumaczy dosłownie i mówi, no nie, no powiedz mu, że nie, to jutro pierwszym lotem wylatuje z Polski. Pozna się w tej sytuacji tego asystenta. No dlatego mówię. Gdzie to wiesz, trwa mecz, jest czas i ty w minutę masz, wiesz, coś takiego przetłumaczyć zawodnikowi. Nie, dlatego... Także nie, no to są... Znajduję wartość w takich sytuacjach, bo też to w jakiś sposób sobie, wiesz, uświadamiasz, że o kurczę, nie każdy jest w stanie coś takiego robić. Wiesz, nie każdy może wejść w tą rolę, że w jakiś sposób to jest też docenienie ciebie, ale gdzieś też wydaje mi się, że czasami w życiu jest tak, i to też taka lekcja, którą ja się gdzieś tam nauczyłem, jest, że jeżeli ty zawsze będziesz wychylał się i pokazywał, że ty możesz zrobić więcej i tak dalej, to nie zawsze działa tylko i wyłącznie pozytywnie dla ciebie, bo w pewnym momencie ludzie zaczynają to traktować jako jakąś oczywistość, a nie jako coś, jakiś wiesz, przywilej, że mogą z tego skorzystać w twoim przypadku i zaczynają tak naginać, że tak powiem wszystko, że zaczynają cię wykorzystywać.
wiesz, no nie aż tak, w takim stopniu, który ci się już nie... Masz rację, no potem na przykład są takie rzeczy, że ktoś potrafi do mnie zadzwonić, ty zamówisz mi te buty, ja mówię, no ziomek, buty to sam potrafisz zamówić. Nie, ale strona jest polska. Ja mówię, ale koszyk wygląda w każdym języku tak samo. Wiesz, o to mi chodzi? Wiesz, ale to masz rację, to jest potem tak. Nie? Wiesz, już z każdą rzeczą, nawet jeżeli mogliby się sami jakby poradzić z tym problemem, to już potem jest, bo Daily załatwi. Bo łatwiej po prostu, nie? Wiesz, mógłby sobie przetłumaczyć ten i tak dalej, ale po prostu, wiesz, łatwiej. Bardziej być osobą, która, wiesz, jak po coś rzeczywiście potrzebujesz, pamiętaj, że jestem tutaj dla ciebie, ale z drugiej strony właśnie, wiesz, nie licz na to, że ja zawsze będę patrzył, wiesz, na czy dobrze założyłeś dzisiaj spodenki czy koszulkę tył naprzód, czy wiesz, czy wszystko jest jak powinno być. To od tego, wiesz, ty musisz jako zawodnik też brać za siebie odpowiedzialność. Ale okej, przeszliśmy tak w sumie do ciekawego tematu. Jak ty wchodziłeś do seniorskiej koszykówki właśnie w Sopocie, wchodziłeś do szatni Trefla Sopot, tam jeszcze był ten taki okres, gdzie była, nazwałbym to, stara gwardia, czyli był Filip Dylewicz, był Marcin Stefański. Byli zawodnicy, którzy, no jakby, wydaje mi się, że już na tym etapie w sporcie już takich postaci nie ma. W sensie tych osób z tej poprzedniej jeszcze generacji, tej generacji bez smartfonu, bez, wiesz, no nie polegającej tylko i wyłącznie na internecie, popularnie, potocznie nazywanej starą gwardią. Czy uważasz, że dużo się od nich wtedy nauczyłeś, czy było takie właśnie próba ognia? Muszę wejść do tej szatni i jakoś przetrwać, bo wiem, że nie będzie łatwo, bo ci weterani w jakiś tam sposób będą chcieli na mnie też, wiesz, na mnie wskoczyć. Michał, może się podzielić w ogóle, bo byliśmy akurat tak ten krok robiliśmy razem, tak naprawdę. Mhm. Ja twierdzę, że różnica między na przykład teraz, a wtedy jest taka, że jak my wchodziliśmy do szatni, ja robiłem wszystko, żeby się dopasować do nich, żeby mnie zaakceptowali, nie? Więc to były na przykład takie rzeczy, że wyjść tam, przenieść torby, idź po wodę, jesteś najmłodszy, bla, bla, bla. To dla mnie było, okej, ja muszę jakby to zrobić, żeby oni mnie jakby włączyli do swojej grupy. Gdzie patrzę teraz, na przykład młodzi zawodnicy już tak nie mają. Oni robią wszystko swoim tempem, jakby w swoim świecie i ich nie interesuje tak naprawdę nasz świat, tak? Teraz jak my jesteśmy tak naprawdę tymi, powiedzmy, weteranami. U nas było to tak, że cokolwiek oni robili, przynajmniej ja to tak odbierałem, to my próbowaliśmy to powtarzać w pewnym sensie. A teraz już tak nie ma, ale na pewno bardzo dużo się nauczyliśmy. A myślisz, że to lepiej czy gorzej, że tak jest teraz? W sensie to tak, bo sobie myślę z perspektywy obecnej zawodników młodych, to lepiej, że oni tacy są dla nich? Też jest inaczej z akceptacją tego, nie? Kiedyś było tak, że... Nie masz trochę, wyboru. No, że trzeba było takim być, bo nie było za bardzo innego wyjścia, a teraz trochę akceptacja powszechna jest taka, że teraz są inne czasy i już w sumie nie jest tak jak kiedyś, że starsi są bardziej surowi albo powiedzą ci na zasadzie, dobra, co ty w ogóle odwalasz? Teraz już trochę jest, może my jako nie wiem, czy to dobrze brzmi, ale jako starsi zawodnicy inaczej podchodzimy do tego i też nie powiedziałbym może bardziej przybojowie, trochę mają bardziej wylane. Ja twierdzę, że to nie jest dobre ogólnie. Bo chcąc, nie chcąc, przez to, że my jakby, oni są dla nas takimi przykładami, wiesz, nie tak całej, wiesz, no bo wiadomo, że Kobe, nie? Ale przykładami takimi blisko do dotknięcia, że tak powiem. Chcąc, nie chcąc, oni nas nauczyli bardzo dużo. Bo na przykład samo to, że powiedział, ej młody, co ty robisz? Przechodzisz 10 minut przed treningiem, człowieku, ty powinieneś tu jechać już, trenować, robić i tak dalej. Nigdy w życiu ci nie podam piłkę, nie? Weź lepiej idź po tą wodę, mnie nie gadaj. Wiesz, takie rzeczy, to nawet jeżeli on nie powiedział, że ty powinieneś być godzinę przed treningiem pracować i tak dalej i coś robić, nad swoim skillem pracować i tak dalej, i to w jakimś sensie przekazał. A jeszcze tam był Ali. Ali, tak. Jak tak sobie myślę, że Ali na przykład był w czasach Prokomu, fizjoterapeuta, który Aleksander Waldo. Też go pozdrawiamy. w czasach tego najlepszego Prokomu, który osiągał sukcesy na początku lat 2000 i teraz z perspektywy czasu jego opowieści na temat tych najlepszych zawodników też robiły jakieś takie wrażenie, nie? Że to jest droga, którą musisz iść. Wiadomo, ciężka praca, dobre nawyki. A teraz jak sobie myślę, to już raczej nie ma takich osób, nie? Mało w ogóle, bo wszyscy, znaczy rzadko w ogóle, gdy chyba jeszcze tobie, inaczej nie chcę mówić, bo nie znam całej ligi, wiesz, wszystkich pracowników. Wiem, że Tobiasz Grzybczak jeszcze jest w Treflu, taka twarz, gdzie mówię, o kurczę, wiesz, jestem tak naprawdę, od kiedy ja go pamiętam, to jest tam, ale tak jak ja patrzę na fizjo i tak dalej, to przeważnie to są teraz już młodsze osoby. I one jakby tego może nie przeżyły takiego
wiesz, typowej takiej kultury szatni. To trochę tak zanika. Ta kultura szatni, ona zanika moim zdaniem z każdej strony, bo samo to. Ja pamiętam jeszcze, że po treningu najważniejsze było, żebyś ty nie przegapił odcinku szatnia. Bo jak przegapisz odcinek szatnia, to nie będziesz wiedział z tego beka, z czego my żartujemy. Wszyscy jakby po treningu dawaj do szatni, bo będzie, wiesz, bo będzie fajnie. Teraz już tego w ogóle nie ma. Wchodzisz do szatni, każe na telefonie, wiesz, widzisz, że ci starsi, wiesz, od nas i nasze roczniki, my jeszcze tak trochę, wiesz, usiądziemy, pogadamy, nie chwycisz od razu telefon, coś tam pożartujesz, wiesz, popowiadasz, możesz tak naprawdę siedzieć w szatni dłużej niż powinieneś. Ciężko już, bo coraz ciężej, wiesz, ciężej z tymi młodszymi naprawdę złapać taki kontakt. Twierdzę, że to jest zło, bo twierdzę, że oni, bardzo dużo wiedzy im, wiesz, taka wiedza jak na przykład, wiesz, też biznesowa, bo bardzo często, wiesz, gada jak z trenerami, te wszystkie problemy, które ci starsi zawodnicy wałkują sobie, wiesz, nawet w związkach z dziećmi, naprawdę mnóstwo rzeczy, wiesz, jest gadane w szatni i takiego bez filtru. I ja myślę, że to jest bardzo ważne, że może posłuchać te rzeczy bez filtru. Ja na przykład bardzo, mówiłem na ostatnim, jak byłem na podcastie, mówiłem, że od niektórych zawodników ja oczekiwałem, żeby mi pomógł. Weź mi pomóż. Wiesz, to te problemy są cały czas te same, tylko zawodnicy się zmieniają. I weź mi pomóc w tym. I czasami to są problemy, które nie mają nic do czynienia z koszykówką. Wiesz, masz problem, wiesz, no nie wiem, no z dziewczyną się nie dogadujesz, grasz słaby, nie wiem, rodzina, coś, no różne są problemy. I ci zawodnicy starsi bardzo często mają daną odpowiedź, wiesz, może nie na wszystko, ale mają na pewno dane odpowiedzi, które ci pomogą. I teraz to już jest jakby skancelowane, wiesz, nikt na ten temat nie gada, wiesz, my nie mamy takiego bondingu. Moim zdaniem zawsze mi się najlepiej grało z ludźmi, których bardzo dobrze znam. Wiesz, inaczej jest, nie? Bo jak na przykład krzyknę na ciebie na boisku, weź mi, podaj piłkę, albo weź to, albo weź zrób to nie mam takiego uczucia, jakbym, wiesz, ci robił krzywdę. Bo wiemy, że mamy daną bazę taką. Tej bazy nie ma. Szczególnie dla takich drużyn, jak twierdzę, które na przykład nie mają wielkich budżetów, gdzie możemy sobie kupić, wiesz, 12 zawodników utalentowanych, to ja twierdzę, że ta taka baza i że my się trzymamy, jesteśmy razem, w tym jest bardzo, bardzo ciężko, ale to ciężko zbudować, jak nikt nie rozmawia wszak. Tak mówisz, to jak sobie myślę na przykład o moich sezonach, o drużynach, w których grałem, to zawsze drużyną, z którą z Renatą wracamy, jest ten sezon, gdzie zdobyliśmy brązowy medal. W Sopocie, w Treflu, no. 13-14, nie? Że to była taka drużyna, którą mieliśmy fajną atmosferę, że byli obcokrajowcy spoko, gdzie drużyna była zintegrowana, Dariusz był trenerem, byli Litwini, też był Jemi wtedy, Lens i że mieliśmy taką bekową atmosferę fajną, osiągnęliśmy jakiś sukces i ten sezon zawsze wspominam, że to był mega fan i w sumie potem nigdy nie zdarzyło się, żeby aż do tego stopnia drużyna, w której byłem, była aż tak zgrana i była taka fajna atmosfera i jednocześnie coś osiągnąć. No zobacz, ale atmosferę na treningu mieliśmy, powiem, no gorącą, tak jak się mówi, bo Dariusz naprawdę dawał nam popalić, szczególnie nam jako młodym zawodnikom, nie? Ale widzisz, ale ty wspominasz ten rok pozytywnie. Wiesz, tyle, co żeśmy naprawdę krytyki złapali, wiesz, to masakra, ale jednak wspominasz to, wiesz, bo miałeś tą bazę taką. Miałeś tą taką bazę. Bardzo często mi się wydaje, jak tego nie masz i na przykład trener na ciebie krzyczy i tak dalej, to nagle się ta koszykówka, to marzenie się przekształca w pracę, nie? W sumie rozmawialiśmy o tym, że jak się ta frustracja, bo jedno, że masz swoje ambicje, że drugie jest drużyna, jeszcze trener i to wszystko, jeżeli się możesz być w najlepszym miejscu, ale jeżeli koszykówka się nie spina, to ta frustracja z biegiem czasu się nawarstwia i gdzieś to siedzi w tobie, nie? Że ta radość z koszykówki zanika. No wiesz, no bo zobacz, nie pamiętasz takiej sytuacji, Dariusz coś tam krzyczy, nie, pewnie, biegaj, coś tam, wiesz, nie? I w tym momencie, wiesz, jest mega poważnie, wiesz, nie podoba mi się to, wiesz, jest ciężko mi, ale wiesz, spojrzę na ciebie, patrzy na Lorenza, wiesz, jest beka, wiesz, nie, że znowu na mnie krzyknął, Brambly Show się zaczyna, wiesz, taką bekę mieliśmy. Dla mnie już, wiesz, ja już zapomniałem w ogóle o tym, wiesz, o co mi chodzi? Ja teraz, łatwiej jest mi to przepracować, bo ja czuję, że jesteśmy w tym razem. Jak ja bym nie miał kontaktów z wami, to teraz ja mam takie uczucie, że on krzyczy i wy wszyscy patrzycie i macie bekę ze mnie. Wiesz, o co mi chodzi? I to utrudnia to ten cały proces. Jesteś napiętnowany. Tak. A przez to, że z wami, wiesz, się czułem jakby z braćmi, ale zobacz, my żeśmy rzeczy robili poza boiskiem.
I to też trzeba powiedzieć, że Dylowi trzeba za to podziękować, bo naprawdę i szliśmy razem jeść, gdzieś wychodziliśmy, w domu się spotykali. Naprawdę dbał o to, żeby była taka podstawa, wiesz, my tak naprawdę byliśmy wszyscy takimi dobrymi, wiesz, przyjaciółmi na te 10 miesięcy i to też potem było widać. To fakt, Dylu jako kapitan, znaczy no, tylko jako kapitan, ogólnie jako kolega z drużyny zawsze dbał o to, że o wspólne wyjścia, o atmosferę, o to, żebyśmy mogli też się poza parkietem jakoś zżyć. To też jest tak, wspomniałeś David, że właśnie o tym, że ten na ciebie nakrzyczy, ale jak jest taka właśnie no dobra atmosfera, to gdzieś tam to koniec końców się przeradza w coś pozytywnego. Jedna z rzeczy na przykład, która mnie strasznie denerwuje w dzisiejszych czasach, to jest to, że nieważne czy wygrałeś mecz, czy przegrałeś mecz, ludzie wchodzą do szatni i pierwsze co robią, to sięgają po telefon i patrzą coś tam, wiesz, jakie mają notyfikacje, jakie mają powiadomienia, jakie mają wiadomości i tak dalej. Jak wygraliśmy mecz, spędźmy chociaż te 10 minut, wiesz, no po prostu no ciesząc się tym momentem, no bo to już potem nie wróci, z tym zostajesz już do końca kariery, masz, wiesz, część meczy wygranych, część przegranych. Jak przegrałeś mecz, kurde, są momenty, gdzie naprawdę warto sobie na gorąco wejść do szatni, krzyknąć sobie jedną, drugą, trzecią rzecz, wypomnieć sobie coś, bo jeżeli jest właściwa komunikacja przez cały sezon, to w tym gorącym momencie jesteś w stanie zrobić naprawdę ogromny krok do przodu jako drużyna, bo jesteś sobie coś w stanie wyjaśnić, coś, co może, wiesz, być problemem nie tylko w tym meczu, ale przez ostatnie 3 miesiące w naszej drużynie. I gdzieś właśnie pod wpływem emocji, gdzieś to musisz sobie, wiesz, wyrzucić z siebie, wyrzucić jakieś te wszystkie swoje żale, będzie może jakaś tam, wiesz, gorąca atmosfera, ale szczerze, zawsze jak się pojawiają takie momenty, to gdzieś tam wydaje mi się, że ma to bardziej pozytywny wydźwięk na drużynę potem w przyszłości niż negatywny. No w 100%. Ja też w ogóle teraz już jest czasami tak, że zawodnicy chwytają po telefon w ogóle w przerwie, nie? Że sobie tam szybko nie wiem, co sprawdzają. Ja tak nie robię, nie lubię tego, bo jakby wiem tak, że jakoś jestem w tym takiej już fazie meczowej, In the in zone. the zone, tak to już to jest na przykład, ale wiesz, denerwuje mnie na przykład teraz, że wchodzimy na przykład do połowy. Ciekawe, czy wy tak też macie, bo to mnie też ciekawi, czy tylko ja mam tak. Drażni mnie, jeżeli my na przykład w połowie meczu wchodzimy do szatni, przegrywamy, albo jeszcze lepiej, dostajemy w papę i jest cisza. Wiesz, drażni mnie to, bo ja jestem takim człowiekiem, że ja lubię wprost powiedzieć, weźcie to, nie wiem, rotacja była 3 razy, mi nie pomogłeś, ale oczekuję z drugiej strony to samo. A ja chcę wygrać, ziomek. A ty przychodzisz, siadasz i nie masz nic zupełnie. Moim zdaniem to jest najgorszy taki, najgorszy taki disrespect do wszystkich, wiesz, do wszystkich, jak jest. Nie masz nic do powiedzenia. Przegrywamy 15 do połowy, ty nie masz nic do powiedzenia. Tak? Nie obchodzi cię to, czy to, bo nie rozumiem. To przez to naprawdę patrzę, siedzą w tych telefonach, ziomek, weź i powiedz, co ja robię źle. Może ja robię źle, może to jest, ja jestem tym powodem, że przegrywamy właśnie 15 punktów, bo ja nie potrafię, nie wiem, zaczaić, nie wiem, cokolwiek. Powiedz mi, ej David, nie wiem, 3 razy miałeś rotować, pamiętaj, przy, nie wiem, Horns Flash miałeś, nie wiem, robić jakieś tam, miałeś podbajać, coś tam, rotować, cokolwiek. Bardzo mnie to denerwuje w dzisiejszych czasach, dlatego mówię, że ta kultura szatni jest bardzo ważna, bo ona jakby jest takim Rubik's Cube, nie? Jak ją nie przekręcisz, jest bardzo ważna, nie? Aż w końcu, kurde, tyle kręcisz, aż ułożysz. Ale i z każdej strony to jest ważne, a w dzisiejszych czasach to umiera, nie? Naprawdę to umiera. Nie wiem, jak u was jest w drużynach, na przykład byłem w drużynach, gdzie jest ciężko się nawet spotkać na kolację, bo zawsze każdy ma coś, ja rozumiem. Każdy ma swoje życie prywatne, ale no nie przyjdę, ja nie mam czasu, ten coś i kończy się tak naprawdę, że się zawsze spotykają te same osoby. Te same 3-4 osoby i wiesz, to też jest spoko, no bo to są osoby, z którymi tak spędzasz czas i po sezonie, jeżeli tam rozjadą się wasze ścieżki, gdzieś utrzymujesz z tymi osobami kontakt, ale prawdą jest, no nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że przez 10 miesięcy nie jesteśmy w stanie zorganizować, nie wiem, no 4 wspólnych akcji jako drużyna. Jedną w pre-season, jedną po miesiącu sezonu, nie wiem, w jakimś gorszym momencie, albo wiesz, nie wiem, no po prostu ustalamy, dobra, jest dobry moment na, właśnie akurat mamy luźniejszy tydzień, tego dnia idziemy na kolację, wiesz, wszyscy musimy się tam, wiesz, spotkać, pogadać, zabierzcie swoje partnerki, wiesz, żony i tak dalej i wiesz, idziemy do jakiegoś lokalu. No ale tak jak mówisz, czasami jest to, w dzisiejszych czasach rzeczywiście jest problem. Też tak zaczynam analitycznie trochę się zastanawiać, na ile to też nie jest zmiana po prostu tego, jak wiele zmian się pojawia w trakcie sezonu w drużynach. Ile jest transferów, zawodnicy przychodzą, odchodzą, jak często zawodnicy zmieniają kluby. Dawniej było tak, że jeżeli zawodnik zmieniał w trakcie sezonu klub,
no to już była wielka rzecz. A my żyjemy w dzisiejszych czasach, gdzie są zawodnicy, co grają, wiesz, no w 3 drużynach w jednym sezonie, czy nawet już ekstremalne przypadki, no ale w 4. No to z drugiej strony, jakie on więzi będzie budował w tych drużynach, jeżeli on co roku wie, że będzie grał tam, wiesz, no w 2 drużynach, może w 3. Problem jest taki, że to jest taka... Kiedyś słyszałem coś takiego, że koszykówka jest najbardziej indywidualnym ze sportów zespołowych i że jest dużo takiej pogoni, gdzie na przykład wiemy, że zawodnicy przychodzący do polskiej ligi są tylko tutaj na chwilę, żeby być na sezon i wybić się i iść gdzieś dalej. I ten docelowy poziom, na który oni chcą dążyć, jest zupełnie gdzie indziej, więc ta tymczasowość jest duża, tak w naszym środowisku ogólnie bym powiedział. Te miejsca docelowe to jest to szczyt, nie wiem, Euroliga, a większość zawodników jest gdzieś takiej pogoni za tym na dobrą sprawę, gdzie przeskakuje kolejne szczeble, chcąc dotrzeć tam, gdzie jest możesz się zatrzymać. No ale, okej, zgadzam, no masz rację, ale wiesz, to dlatego właśnie twierdzę, że drużyna właśnie, która jest, przychodzi taka nowa osoba, zawsze trzeba go, wiesz, musisz go tak trochę zaręczyć, wiesz, chodź z nami, chodź tu. Ja twierdzę, że to jest bardzo ważne. Mi kiedyś taki zawodnik Jamal Darden powiedział, że, bo mu właśnie tak jak mi ty teraz powiedziałeś, I'm just here this is just a stepping stone, tak powiedział, nie? Że to jest tylko jakby którymś, albo trampolina, Czasowy, tak, nie? trampolina, jak się po polsku mówi, żeby się wybić. I Jamal mu powiedział tak, if you ain't gonna treat this like your Real Madrid, you ain't never go to Real Madrid. A On był w Realu, Realu, tak, on powiedział, że obojętnie w jakiej drużynie nie byłem, to musisz to traktować jak twój, wiesz, cel ostateczny. Bo jeżeli tu nie będziesz się kolegował, nie będziesz budował team chemistry, nie będziesz umiał działać w zespole, nie będziesz ciężko pracował, nie będziesz robił takich różnych rzeczy, to jest mit, że jak dojdę tam, to zacznę to robić. Nie zaczniesz tego robić. Jak nie będziesz pracował ciężko za 2000, to pracował za 2 miliony, bo to nie jest tak, że zaczynasz pracować ciężko, kiedy zarabiasz miliony dolarów, tylko ty pracujesz ciężko od początku i budujesz swoją ścieżkę i ta mentalność, twoje nastawienie powoduje, że ty tam docelowo osiągasz sukces, a nie dlatego, że zacząłeś pracować w momencie, kiedy ktoś cię nagrodził za to, że jesteś super. Poza tym zawsze są problemy, to też mówię. Nie mówię, że co ty myślisz, że jak w szatni, jak siedzisz w Realu, nie ma problemu? On mówi, te problemy są te same, są jeszcze większe, tak, są jeszcze większe, nie? Bo to się zawsze mówi, kurde, jakbym zarabiał 100 000, wiesz, euro miesięcznie, to ja bym nie miał żadnych problemów. Miałbyś, wiesz, wiemy, że Na większą skalę, tak, więc to jest na takiej zasadzie, nie? Więc dlatego ci zawodnicy, którzy tak skaczą, ja nie wiem w ogóle, czy jest w ogóle coś takiego, że trenerzy na takich zawodników patrzą inaczej, czyli gorzej, że kurczę, zawodnik nie może znaleźć, jakby nie może się nigdzie dopasować, nie? Czy to jest tak, że oni po jakimś czasem są tak już, bo wiesz, jak to się mówi, jak wszędzie ty się z nikim nie dogadujesz, może to nie są oni, tylko ty, wiesz, więc to może to też, nie wiem, czy nie, wiesz, jest takie... Wniosek, nie? Tak, tylko wydaje mi się tak. też, wiesz, no jakby analizując sytuację, jeżeli dochodzi do tych zmian, to też dochodzi do tych zmian, no bo też jakby, wiesz, no czasami zawodnik nie odchodzi z drużyny, bo się nie układa nic, tylko bo jest oferta, że pójść do innego klubu, lekko lepszego. I już zawodnik mówi, dobra, no to odchodzę, dzięki, na razie jest możliwość rozwiązania kontraktu, no to dzięki, spadam, idę do lepszego klubu. Więc to działa w obie strony, więc jeżeli, wiesz, rynek pozwala na tego typu zagrania, jeżeli spytasz trenerów, to na pewno ci powiedzą, że wiesz, no przecież no jak zawodnik często zmienia miejsca, no to od razu widać, że coś jest nie tak, zapala się czerwona lampka. Pomyśl sobie, ilu zawodników trafia na przykład do polskiej ekstraklasy, przy których wszyscy wiedzą, że są czerwone lampki, ale i tak dostają te szanse, są zatrudniani, no bo tak działa rynek po prostu. Jeżeli jest zawodnik do wzięcia, patrzysz w jego statystyki, patrzysz w to, co on może dać na boisku, znacznie częściej jesteś w stanie zaryzykować i powiedzieć, dobra, może pas charakteru jest ciężki, ale może tutaj go, wiesz, wychowamy, może tutaj go ułożymy. To chyba to już jest kwestia kompromisów takich, które jest złożoności naszego rynku i specyfiki tego, że nie masz wyboru w tym, co chcesz, tylko w tym, co Na pewno, dostaniesz. tak, oczywiście, no wiesz, no, że żeby ściągnąć zawodnika do Polski naprawdę, no, z wysokiego pułapu, no to albo musisz mu bardzo dużo zapłacić, no albo właśnie musisz szukać jakiejś tam okazji, więc może zawodników, przy których są te znaki zapytania. Jest jeszcze jeden ważny temat, że tacy zawodnicy na przykład często są zatrudniani w jakichś tam końcowych etapach sezonu, bo on nam daje tam, nie wiem, 18-20 punktów na mecz, no to bierzemy go, akurat może nam pomoże, wiesz, utrzymać się w lidze, albo wejść do playoffów, czy walczyć o medale, więc tu no jest to złożony temat,
więc nie wydaje mi się, że po części ten rynek tak działa, że Co chcesz powiedzieć, David? Nie, chciałem się spytać, ty wiesz jak to jest, mnie nigdy nikt nie zakontraktował, wiesz, żeby tak pod koniec, ty nie miałeś taką sytuację. No tak, ja miałem takie 2 przygody, ale to w sumie, bo mówimy o tym, że jak na koniec sezonu, że po prostu idziesz gdzieś tak, żeby sobie dokończyć, albo odchodzisz w trakcie sezonu, To jak tak? na przykład widzę, że masz, wiesz, że statystycznie dobrze, wiesz, dobrze dajesz na przykład tam, nie wiem, 19 punktów na mecz, Mhm. no to ty teraz pokazałeś, że potrafisz. Ale no to jak to jest, jak na przykład idziesz teraz do takiej drużyny, bo to jest w pewnym sensie, wiesz, oni walczą o utrzymanie, walczą już cały sezon jakby o to i ty teraz przychodzisz jako the savior, wiesz, że masz nas uratować, jakie to jest w ogóle uczucie, jakie... Znaczy, okej, no jak w... Nie no, jak ja w te 2 na koniec sezonu, to akurat odchodziłem, bo drużyna grała o playoff we Włoszech, Brescia wtedy, a w Levaluano to tak jakby jako replacement na playoff. Ale no okej, do Legii przychodziłem jako jak to savior, ale to z mojej perspektywy to jest takie trochę i nic nie wychodzi, to dajesz impuls drużynie po to, żeby, że dobra, to masz i zrób coś. Nie, no bo też do końca nie byłem w takiej sytuacji, no bo okej, bo byłem tak poszedłem do Legii, ale to podpisałem po 5 meczach, nie? Nie, bo mi chodzi też o, bo tam jest bardzo fajny aspekt w tym, nie, w ogóle, który jest. I właśnie o to mi chodzi, bo teraz ty przychodzisz do drużyny, gdzie każdy na przykład ma już swoją rolę, nie? Mamy the guy, mamy obrońcę, to wszystko stoi. I teraz chodzisz ty na ostatnie 2 mecze, gdzie tak naprawdę jest all eyes on us. Wiesz, o co mi chodzi? Przychodzi trener i mówi, this is the new guy. Ja tam akurat jak poszedłem, to tak nie było, nie było, tak. Bo to ja byłem raczej jako ktoś ekstra. Aha, na dobra, zasadzie, że tam na kilkanaście minut, nie? I we Włoszech jak byłem, no to w sumie to był jeden mecz, tak na dobrą sprawę, plus ewentualne play-offy, których nie było. I okej, tam było 6 zawodników do gra. Było 3 kontuzje, więc trzeba było zagrać na maksa i żeby się udało wygrać, tam się nie udało wtedy. Wydaje mi się, że jest to trochę na takiej zasadzie, że dobra, przyszedłeś, no to w sumie, co ci mogę powiedzieć jako trener, wyjdź na boisko i zagraj najlepiej jak potrafisz, no i tyle, nie? I to tak trochę widzę nawet na przykładzie naszej ligi, no, że po prostu ściąga się zawodników, którzy są samograjami i oni wchodzą do drużyny, no i po prostu sobie gram i wiesz, no na zasadzie w domyśle, że moja indywidualna gra ma sprawić to, że będziemy wygrywać. Jesteś w stanie, bo mówiłeś na przykład, no to będzie idealne pytanie dla ciebie, twierdzę. Przychodzisz na 2 mecze i jest playoffy, nie? Czy ty możesz się w tym krótkim czasie emocjonalnie tak związać, tak wrzucić się w ten temat, żeby powiedzieć, że ja stoję w tym boisku tak samo jak oni. Oni o to walczą całe, wiesz, no. Ale jaki to jest proces? Ty masz takie, dobra, idę grać, jak wyjdzie bomba, jak nie wyjdzie, wiesz, ja tu jestem od 2 dni, czy boli to na przykład, że nie dostałeś się do tych playoffów? Ale tak szczerze, bo nie mówię, że boli, bo trzeba pokazać, nie możesz się cieszyć, jak wszyscy przegrają. Czy to naprawdę szczerze boli? Takie, wiesz. boli, bo bonusu nie No dobra. dostajesz. Nie, no na przykład jak... To jest bardzo spłaszczone podejście. Myślę, że nie, że to w ogóle powiedzenie, że boli tak samo jak tych, którzy grali przez cały sezon, to by było duże naciągnięcie, bo tam jak ja poszedłem, bo Kiko w tym samym sezonie poszedł, to było po Turowie z Gorzelec, on poszedł do Capo di Orlando i oni się dostali wtedy do playoffów, tylko że on poszedł chyba ze 2 czy 3 kolejki wcześniej. My walczyliśmy o playoffy, ja poszedłem jak sezon się skończył i my graliśmy ostatni mecz na wyjeździe z Pistoją, pamiętam, bo to był mecz na wyjeździe w Pistoi, Brescia z Pistoją, dlatego, że potem miałem ofertę w następnym sezonie z Pistoi, żeby właśnie iść do tego klubu, z którym graliśmy. Bo ja podpisałem w sumie w Bresci na przyszły sezon też kontrakt. Jakby ten kontrakt, który ja podpisałem tam na ten mecz i play-offy był na kolejny rok również. Więc w sumie to nie było tak, że tylko podpisałem na jeden mecz, tylko był kontrakt na przyszły sezon, który potem rozwiązałem, żeby iść do Hiszpanii. Więc na przykład jak ja tam pojechałem, to mamy pierwszy trening i wiesz, trenujemy na hali i nagle wchodzi grupa kibiców, wiesz, z bębnami, nie? I zaczynałem tam śpiewać, wiesz, tam po włosku coś, no wiadomo, wsparcie.
I się pytam, o co chodzi, nie? Że to tak normalne, no, że oni nam chcą dodać otuchy na ten mecz, wiesz, playoffów. Pojechaliśmy do tej Pistoi i tam w ogóle trenerem był Alessandro Magro, był asystentem. Był taki Andre Diana, on był Włochem, Alessandro Magro, który potem był w Dąbrowie, teraz jest na Litwie w Eurocup, był asystentem. No i trener Włoch nie mówił tak dobrze, płynnie i wiesz, taka przed meczem była przemowa podniosła, gdzie on mówił po włosku i mówił do każdego zawodnika, wiesz, opisywał jakby cały jego wkład w ten sezon. Ty jesteś, wiesz, dobrym obrońcą, oddajesz serce naszej drużynie, wiesz, ty jesteś tam najlepszym zawodnikiem ligi, strzelcem i wiesz, cały sezon na to zapracowałeś. No i, no i cześć Michał. Nie no, śmieję się, ale nie powiedział, pamiętam co w ogóle do mnie powiedział jakby, ale wiesz, ten kontrast sobie teraz przypominam tego, że wiesz, cały sezon oni grają, wiesz, o wejście do playoffów, to jest ten decydujący mecz, wiesz, są zawodnicy, którzy są tutaj cały sezon, tam był Luca Vitali wtedy, jego brat Michele Vitali w tej drużynie. Odpowiadając w skrócie na pytanie, no nie, no to wiesz, nie możesz się moim zdaniem identyfikować, utożsamiać tak samo jak ta cała drużyna z tym, która walczyła o sukces, a ty przyszedłeś, Limur grał tam wtedy Lim? też w Bresci. Tak, no i okej, no ja starałem się pomóc im wygrać tam, nie wiem, zagrałem powiedzmy przyzwoicie, tak, ale to w kontekście całego meczu tam nie miało znaczenia, no bo odjechali nam w czwartej kwarcie, przegraliśmy, nie awansowaliśmy. Czułeś większą presję, że musisz dać dobry performance, bo jakby nie dość, że, No. bo wszyscy to oczekują, wiesz, od ciebie, bo jesteś ten nowy, wiesz, no, nowy impuls i teraz wszyscy patrzą na to i tak trochę... No to na pewno, bo właśnie to jest o tyle dziwne, że wiesz, przyjeżdżasz do nowej drużyny, ty skończyłeś sezon tydzień wcześniej, przyjeżdżasz do drużyny, która teraz grała playoffy, no i to jest mecz o wszystko i jednocześnie ty masz w głowie, że podpisałem ten sezon, ale w sumie dopiero przyjechałem. Wiadomo, że trzeba awansować, nie? Że to jest wielkie wydarzenie i to byli chyba, nie wiem, czy Beniaminkę wtedy, mieli taki fajny sezon jak na Beniaminka, czy tam to był drugi sezon, ale tam były jakieś oczekiwania. Chciałoby się zagrać i wprowadzić tą drużynę do playoffów, no, ale jednocześnie, w skrócie tak, na pewno taką presję, takie poczucie jak Odpowiedzialności. tak, że tu przyjechałeś, no wiadomo, że chcesz dać siebie, ale że trzeba dać z siebie. Ale no to jest ciekawe doświadczenie, bo w sumie tak na przestrzeni lat, jak sobie myślę o tym, no to okej, te zmiany klubów, jakieś takie doświadczenia w jakiś sposób no cię adaptują do tego, że potem wchodząc w nowe otoczenie już jest inaczej, bo to przeżyłeś i że jakoś taką presję, no wiadomo, to słowo presja jest tak różnie odbierane, ale taką odpowiedzialność sobie może łatwiej z tym poradzić, no. Ale to te transfery na koniec sezonu to są bardzo specyficzne sytuacje i ten drugi, który miałem też był mocno ciekawym doświadczeniem, niełatwy. Loteria bym powiedział, nie? No bo to robisz to po to, żeby sobie pomóc de facto, bo to jako zawodnik, no dogrywasz sezon, to myślę pomóc klubowi, ale jednocześnie pomagasz też poniekąd sobie, tak? Bo jedziesz do pierwszej ligi zagrać mecz, pokazać się, tylko że z drugiej strony to dobrze wiemy, jak jest w jednym meczu. No, to jest loteria, nie? Wyjdzie, nie wyjdzie, jeszcze biorąc pod uwagę okoliczności. Ja się zdecydowałem na tamte ruchy. To można mieć mieszane odczucia na pewno. No ale w tamtym okresie się nie wahałeś, też było tak, że wiedziałeś, że to są raczej sytuacje, nie, no które bo warto spróbować wykorzystać. No i teraz też pytanie, czy warto, bo możemy sobie tak zadawać, patrząc na to z boku. Wiesz, grasz sezon w jednym klubie, jakąś sobie wyrabiasz w tym klubie, powiedzmy, markę, opinię o sobie na dany sezon i czy to ci pomoże, czy nie pomoże, czy warto w ogóle podejmować się czegoś takiego. To już jakby każdy indywidualnie musi sobie odpowiedzieć na to Ja pytanie. myślę, że to też w jakim ty jesteś stopniu w swojej karierze. Bo Zgadza jeżeli się. jesteś na początku, wiesz jak jest na początku, każdy, który ci pokaże, zobacz, możesz tu wejść o pół levela wyżej, jeżeli weźmiesz to. Tak. Weźmiesz tą szansę. Dobra, weźmiesz i potem spytasz, co muszę zrobić. Wiesz, o co mi chodzi? Pewnie teraz z perspektywy czasu jakiś, wiesz, masz daną markę, już taką każdy wie, co ty potrafisz, co robisz, jakim jesteś zawodnikiem. Te oferty są kompletnie inne, wiesz. Nie mówię teraz stricte finansowo, mówię też o ofercie takiej, to co ci trener da za rolę w tej drużynie,
I teraz ja myślę, że jak byś teraz, ktoś by ci dał taką ofertę, to byś, to wiesz, mówisz, no dobra, poczekaj, ja mam ten mecz i wiesz, mogę więcej stracić niż zyskam, ale ja twierdzę, że jak my byliśmy młodzi, każdy dąży, że w NBA, Euroliga jak najwyżej, to myślę, jakby ktoś powiedział, słuchaj, jak wygrasz ten mecz, możesz się pokazać, nie wiem, w G League, w NBA, w hiszpańskiej lidze, obojętnie co, to ja bym to wziął. Po prostu tego, bo by mi ktoś dał szansę, żeby pójść wyżej. No. Było kilka takich przypadków, gdzie na przykład zawodnicy odchodzili z polskiej ligi gdzieś w marcu, kwietniu do Hiszpanii na przykład i to jest taki krótki relatywnie fragment, który możesz poniekąd pokazać swoją przynależność do danego poziomu, który da ci powiedzmy podkład na to, że w przyszłym sezonie ktoś powie, to on chodząc tutaj pokazał, że może grać. Tak, no nie to odbił się dostanie- od ligi, więc musimy go ściągnąć Tak. do siebie. I to jest taki, powiedzmy, entry point, który jest spoko, no tylko też wiemy dobrze, że tutaj bardzo ważne są okoliczności i sytuacja, nie? Możesz być ściągnięty na zastępstwo za kontuzję jakąś, za zawodnika, który, nie wiem, na przykład nie będzie go 2-3 mecze, a możesz być ściągnięty w rolę na zasadzie właśnie, dobra, damy ci 25 minut, to wiesz, zrób coś, nie? Wykorzystaj. To są różne szanse, a czasami szansa szansie nierówna jest pod tym względem, że nie do końca znaczenie może mieć siła drużyny, a jakby ta rola, która jest w danym momencie, nie? A to rynek powoduje, sytuacje są tak dynamiczne, że to się może zrodzić pod wpływem momentu, nie? Z dnia na dzień. To kluby patrzą tylko na to, to jest dostępne i to może być na tu i teraz w danym Wiesz, momencie. myślę, że bardzo ważne jest to, co ty powiedziałeś, że inne kluby mogą patrzeć na to, czy ty potrafisz to samo zrobić, wiesz, albo czy potrafisz tą adaptację zrobić na wyższym poziomie, bo mówmy się, polska liga nie jest nie jest najsilniejsza w Europie i bardzo dużo było zawodników, którzy przyjeżdżają tutaj i dominują kompletnie, ale potem idą na ten szczebel wyżej i nie istnieją kompletnie. Dlatego, bo nie potrafią być na przykład częścią czegoś większego, potrafią tylko być tym liderem, wiesz, jakby takim, ja zawsze mówię LeBronem dla biednych, wiesz, w pewnym sensie, bo wiesz, przyjdziesz do polskiej ligi, ty, wszyscy o tym dobrze wiemy, o, to Tomek, ty ostatnio ten liczyłeś, nie? Masz takie coś, że na przykład na polską ligę kiedyś ja byłem atletyczny. Ja myślałem, że jestem atletyczny, daję paki, to jestem atletyczny. Pojechałem do Bundesligi, jestem, powiedzmy, atletyczny. Wiesz, jestem atletyczny. Wydaje mi się właśnie troszeczkę ta pułapka dla obcokrajowców, którzy przyjeżdżają do naszej ligi, do PLK, bo PLK jest ligą, moim zdaniem, bardzo fizyczną, ale nie jest ligą atletyczną. I teraz co się dzieje? Są ligi, gdzie twój atletyzm będzie bardzo mocno widać, bo liga jest atletyczna, jest dynamiczna, wiesz, no jest dużo okazji właśnie takiego grania, wiesz, nad obręczami i tak dalej. PLK szczerze, wydaje mi się, że nie ma na to miejsca, bo liga jest bardzo fizyczna, też jest tak dużo przepychania się, dużo walki na zasłonach i tak dalej. Pozorom nie masz takich dużo sytuacji, gdzie masz na przykład podkoszowego, który tylko łapie lotki, alejupy i ty możesz tylko mu te alejupy rzucać cały mecz i grać sobie tego pick and rolla, bo gdzieś tam zawsze będą te mocniejsze bumpy, będą jakieś tam sposoby, żeby go zaprać, żeby go, wiesz, żeby jakby usunąć z parkietu, bo będziesz go po prostu wpychał pod kosz, gdzieś swoim niskim podkoszowym, który się dobrze upycha. I to jest, wydaje mi się, taka trochę pułapka, to co mówisz o tym, że są zawodnicy, którzy dominują na poziomie PLK, bo mają na przykład siłę, a nie mają atletyzmu i oni tą siłą są w stanie na poziomie PLK sobie wywalczyć, wiesz, space, żeby jakieś te swoje manewry robić, ale potem wchodzą na poziom wyżej, tak właśnie, nie wiem, liga francuska, liga niemiecka, gdzie już się wskakujesz na ten znacznie wyższy poziom atletyzmu, no i jest duży problem, bo wiesz, bo inni zawodnicy są na przykład znacznie bardziej atletyczni od ciebie, więc co z tego, że ty masz swoją siłę, jak oni i tak cię złapią, wiesz, na tablicy i cię zablokują twój rzut, albo co z tego, że ty masz tą siłę, specyfika ligi jest inna i tak jakby, no wiesz, zaczynają ci widzieć faule jakieś właśnie, nie wiem, na low-poście, że przepychasz się, za mocne zasłony stawiasz, czy ruchome zasłony, gdzieś tam zaczynają się te rzeczy troszeczkę rozmywać, wydaje mi się, im szybsza liga, im większy poziom atletyzmu. Też o skill trochę, nie? Bo na przykład, wiesz, ja nigdy nie miałem, jak byłem w niemieckim lidze i tak dalej, na przykład nigdy nie uważałem, że mam problem, żeby wykończyć kosza, nie? A jak pojechałem do Francji, wiesz, jak widziałem, jakie tam są piątki i czwórki i jakie one są atletyczne, no teraz mój skill, jeśli nie jest na tyle, że skill, atletyzm na pewno nie, że wiesz, że będę dawał paki nad nimi, ale skill żeby finiszować na przykład
Musisz znaleźć. Tak, musisz znaleźć. I na przykład teraz mój skill był wystarczający, żeby w Bundeslidze, w PLK spokojnie sobie, wiesz, kończyć, wiesz, pod reversami i tak dalej. Nagle wchodzisz na wyższy poziom i nagle ci na przykład zabierają jeden, nie mówię, że to jest mój najlepszy atrybut, ale mówią, że zabierają ci jeden z twoich atrybutów. I teraz teraz już zostajesz, na przykład jeżeli nie masz floaterka, wiesz, albo mid-range shot i już się zaczyna robić problem. Więc teraz tak naprawdę na portfolio, powiedzmy, francuskiej ligi jestem kompletne, mam inne portfolio, niż jakbym miał na przykład tutaj, nie? I to na przykład jest też taka następna rzecz, która moim zdaniem jest bardzo ważna w tym. To, co z mojej perspektywy jest dużą różnicą pomiędzy naszą ligą a tymi najlepszymi ligami w Europie, jest ten rim protection, że u nas nie masz dużych, atletycznych, wysokich, którzy strzegą obręczy, jak to się mówi, że jadąc właśnie do, nie wiem, Turcji, Hiszpanii, Francji, masz wjazd pod kosz i wykończenie lay-upa, to jest duże wyzwanie w porównaniu do tego, co u nas jest, tak mówię, na przestrzeni globalnie ligi, że jednak to jest coś, co w tych lepszych ligach masz przynajmniej jednego atletycznego, wysokiego, który zawsze skacze, łapie lotki i blokuje rzuty. U nas to są jednak ciągle jeszcze pojedyncze przypadki. To ja w drużynie mam takich dwóch, ale na przestrzeni całej ligi jednak to jest rzadko. Mam fajną anegdotę a propos fizyczności. Pamiętasz pierwszy raz, jak Lance Jeter wszedł na halę? To my byliśmy, to przeszedł z tej kości. Pamiętasz to? Możemy zdjęcie wstawić. Myślę, Ja pamiętam zawodnika. Taki running myślę, że back to z Luka z futbolu początku amerykańskiego. sezonu mógł być chudszy Tak, od niego. tak. Naprawdę to była taka sytuacja, że my żeśmy czekali, bo przyjdzie jeszcze jedna jedynka. I wszyscy żeśmy na nim czekali. Pierwsza nasza jedynka był Szaros Wasilewska. On oczywiście taki chudziutki był, taki liczny, mały, taki chudziutki, nie? Ale miarę miał niesamowitą. Z nim w Badalonie. Tak, no to ty wiesz, miarę ma niesamowitą, nie? I teraz my sobie tam gadamy, tak dalej, i nagle, wiesz, przed treningiem, tam jakieś nagle wchodzi Lens, człowieku 120 kilo, nabity, wiesz, z koszulką Lebrona, weakness is not an option, taką obcisłą, wiesz, tak nabity wchodzi. Ja mówię, jak patrzymy, to się jest następnie, oh God. Aż teraz tak patrzę, you gotta be kidding. Nie, wiesz, no i... No przeciwko niemu teraz będzie musiał każdy trening robić. Ja. Mieliśmy jedną zagrywkę na low post, która była dla Lensa. Pamiętam, jaka beka była, jak on tam jeden dół, wiesz, go postapował tego Szarasa, a on biedny, no nie mógł nic zrobić. No co on mógł zrobić? Tam 40 kilo różnicy było na jedynce. Rozumiesz, że on miał, jak miał 120, to nie, ale jak miał tak 115, 16 gość był w stanie dać z góry. On to był jak taki... On nie, że miał 1,90 m. Nie, mi się wydaje, że ale to max. 1,90 m to jest Był jest dzikiem max. Nie? strasznie. No nie, no jak on się rozturnał, jak taka kula wielka chłopie, to koniec na boisku. Fast break? Weź go zatrzymaj. Jak go zatrzymasz? Nie, szkoda. No, to zdrowia, no poważnie. Albo fizyczności właśnie mi się przypomniał. I to, że cały czas musieliśmy Tak, kółka a- biegać, no to też. Ale to Żan akurat nam kazał biegać. Pamiętasz to? Pamiętam, no sezon żal tamakiem, kiedy przyszedł do Trefla w 2015 roku, to znaczy sezon, kilka miesięcy to było tak. Pamiętam, bo to zawsze graliśmy 1 na 1 i albo te ćwiczenia rzutowe i run the fucking line. Tak, on powiedział tak, nigdy tego nie zapomnę, tam ktoś zrobił z nas stratę, mówił, no i mam dość siebie. Psujecie mi cały trening. David i miał od dzisiaj, jakby zrobicie stratę, 50 euro biorę z waszego kontaktu, nie? Okej, tam u Żana było wtedy, bo teraźniejszy Żan Tabak to jest, wiesz, to jest lightowa, albo inaczej, bardziej ewoluowana wersja tego, jak my byliśmy wtedy w Tektoku, to on był strasznie twardy, to była jego w ogóle jeszcze chyba jego pierwsza praca jako head coach, więc wiesz, pełna motywacja, wiesz, on nas trzymał tak krótko, wiesz, i powiedział, że będzie nam brał 50 euro, okej, no. Potem jak zliczył, po jednym miesiącu powiedział, no dobra, wy nie będziecie mieli pensji, nie? Jak wam ściągnie te pieniądze i kazał nam zacząć biegać. Nie, że za każdym razem, jak robisz stratę, obojętnie jaki młody, koło wokół boiska. No, myślę, że na 400 byśmy spokojnie mogli, nie? Pod koniec. Stafetę stawić na olimpiadę. My potem pod koniec sami biegaliśmy, nie? Robiłeś stratę, on już nawet nie gwizdał, ja od razu długa, nie? Robiłem stratę od razu długa wokół boiska, nie? Jeszcze czasami krzyknął to szybciej. No, nie? to była szkoła życia. A ciekawy wątek poruszyliśmy tak sobie naturalnie, a propos tych różnych lig i specyfik. Ty potem właśnie po tym etapie z tego wejścia w koszykówkę zawodową w Sopocie
podjąłeś decyzję o wyjeździe do Niemiec i też podjąłeś ciekawą decyzję o grze w reprezentacji Niemiec, to wtedy było na etapie bodajże U20, dobrze pamiętam? Tak, brałeś w kadrze U20 i podjąłeś decyzję, że będziesz grał w reprezentacji Niemiec. Jak doszło w ogóle do tej decyzji? Czy Federacja Niemiecka się do ciebie zgłosiła, czy tak właśnie po prostu zobaczyłeś, że w tamtym momencie miałeś większe szanse właśnie grać na tym poziomie europejskim, Mistrzostwach Europy w kadrze Niemiec niż w kadrze Polski? Pamiętacie, ja raz pojechałem z wami na zgrupowanie w Szczyrku, nie? Chciałem powiedzieć właśnie na temat tego, czy to, bo byłeś z nami Tak. przy tej 93, ale nie dostałeś szansy na to, Tak. żeby Nie, bo pokazać się. do 14, raczej do 12 wtedy, kurczę, skłamać, zawsze pamiętałem jego nazwisko, bo nigdy tego nie zapomnę, że on się dostał zamiast mnie. Nie, ale pamiętam, jeden z nich był Paweł Szpica, który był, pamiętam, Tak, z Koszalina. tak, i drugi był, kurde, nie chcę, Piechowiec, taka taki blondyn, czwórka. Pietrzak. Pietrzak? Michał Pietrzak. Nie, Inaczej. Michał, Nie, mi się wydaje, że inaczej, ale coś w tym takie, mówimy o 18. tak, no nieważne. O 18. Nieważne, w każdym razie jak się wtedy nie dostałem, ja byłem w pokoju z Matczakiem. Jeszcze pamiętam, to było to zgrupowanie w Szczyrku, gdzie żeśmy zagrali mecz z Rosją. 2 razy chyba z Rosją graliśmy. Mi się wydaje. Sparring. Tak to było. No i w każdym razie ja się nie dostałem. Pamiętam, o Jezus, jaki ja byłem wiedziony całą sytuacją, tym wszystkim, że jakby, bo pamiętam, ja chyba grałem tylko, miałem okazję zagrać tam w jednym sparingu chyba tam 4 minuty, 5 minut, jedną trójkę trafiłem. I wiesz, w ogóle ten vibe, który złapałem ze wszystkimi tam, ja myślałem, no ja tam pasuję, nie? Potrzebują kogoś takiego jak mnie, nie? Wiesz, a się nie dostałem. Pamiętam wtedy z Przemkiem Karlowskim wracaliśmy pociągiem, bo on tam część ze mną wracał. Ja miałem łzy w oczach, płakałem chyba całą trasę do domu. To tam było długa ze Szczyrku do Sopotu, bo tak zawiedziony. Mówię, kurczę, w końcu dostałem tę szansę, bo ja zawsze miałem takie uczucie, kurde, cały czas tu jestem, ja widzę, że każdy dostaje powołanie, wiesz, żeby go wytestowali. Ja nie mówię, że ja mam być, bo pamiętajmy też, że ten nasz rocznik, wy byliście naprawdę zarąbistą drużyną, nie? Wiesz, to trzeba powiedzieć. Ja nawet twierdzę, jak 9-3 moim zdaniem jest najsilniejszy rocznik kiedykolwiek w Polsce. Tak twierdzę, po prostu patrząc na to, ilu z nas gramy na tym wysokim poziomie, ale więc wiesz, ja nigdy nie dostałem tej szansy, to mnie bolało, nie? I to mnie zawsze bolało. Pamiętam, byłem tak zawiedziony i potem w ogóle była cisza z kadrą przez bardzo długi czas, no i wtedy dostałem, to było tak, że mój agent wtedy powiedział, dawaj, ja wyślę twoje mecze z drugiej ligi, weź mnie, zetnij, wyślę do trenera kadry, może cię powołają na U20, oni cię po prostu nie znają, nie będzie tam, czy będzie oglądał tam, wiesz, drugą ligę Trefla. Więc wysłał to i dostałem powołanie z niemieckiej kadry U20, to do tej szerokiej tam. No i dziwnym trafem, nagle, wiesz, chwilę później dostałem nagle z Polski U20. Wtedy była taka różnica, że chyba Polska grała jako dywizja B, dywizję B, którą potem wygraliście też, nie? Dobrze pamiętam? To była taka sytuacja, że najpierw pojechaliśmy sobie praktycznie całym rocznikiem 93, tam z 92 był chyba tylko Zyziu i Soku. Nie wiem, czy ktoś jeszcze był wtedy 92 i byliśmy w tej dywizji B, mieliśmy walczyć o awans. Niestety go nie uzyskaliśmy i w ostatnim tym roku, kiedy my już mieliśmy jako rocznik 93 te Mistrzostwa Europy 20, wygraliśmy dywizję B. No. I to był koniec naszej tych, wiesz, młodzieżowych mistrzostw. No tak, Niemcy wtedy grali w dywizji A i wiesz, i ja pamiętam, ja byłem bardzo długo myślałem nad tym, bo gdzieś tam, wiesz, wiesz, mówię szczerze, czyste pytanie serca, no to chciałem zawsze, czułem się bardziej, tutaj się wychowałem, wiesz, tą polską kulturę i tak dalej, zawsze tak było do Polski, ale ja miałem takie uczucie, że ja to tylko dostałem od Polski powołanie, dlatego, bo dostałem od, nie wiem. Takie było moje uczucie, bo to był dziwnym trafem, wiesz, jeszcze dobrze się składało, wiesz co, dziwnie się składało też to, że naszym trenerem, Mariusz Czebalski, też wtedy był pierwszym trenerem w Treflu, więc wiesz, ja byłem tam przez cały sezon, wiesz, o co mi chodzi, więc dla mnie tam, wiesz, szczerze mówiąc, dużo rzeczy tam grało, wiesz, rolę. Na przykład ja mówiłem, bo było potem oczywiście, jakbyś grał dla Niemców, nie dla Polski, wiesz, tak dalej. Ja mówię, dobra, no ale ja tu jestem całe swoje jakby życie młodzieżowe. Ja nigdy nie dałem szansę. Teraz ktoś inny chce mi dać szansę, nagle wy chcecie mi dać szansę, wiesz, będziesz grał. Jak ja mam grać, jak jest Michał, jest Polita,
wiesz, oni już mają swoje od lat, swoje, wiesz, jakby filary zbudowane w tej kadrze. To jest ostatni rok tak naprawdę, wiesz o co chodzi? Ty jesteś head coachem, jesteś też moim head coachem, ja praktycznie nie gram u ciebie, albo nie widzę, żebyś wielce na mnie stawał. No tak, to są wszystkie takie przemyślenia, które ja wtedy sobie miałem w głowie, wiesz. I teraz ja mam zaufać? Wiesz o co mi chodzi? Ja mam zaufać? Nie wiem. Ja zawsze mówię, że ja nigdzie nie chcę być tam, gdzie jestem niechciany. Na tamten moment, miałem uczucie, że jestem tam niechciany, że ja po prostu tam jestem, żeby, nie wiem, później jak gadałem tam sobie, mówię, że trzeba było zrobić, żebyś nie mógł później tam też przejść, żebyś został już tu. No ale to było takie dla mnie trochę, nie wiem, niesmacznie. Na tamten moment mówię, nie, no dobra, oni mi dali fair szansę i szczerze ci powiem, że jak patrzyłem na tą listę, którą dostałem, nie, tam szerokiej kadry, to wiesz, ja nie znałem tych zawodników, ale wszyscy mieli, wiesz, już wszyscy mieli kluby Bundesligi. Ciężko pewnie będzie, ale pojechałem, wiesz, no, zdecydowałem się w końcu na tą niemiecką kadrę, wiesz, czy to była dobra decyzja, czy nie. Myślę, że na tamten czas była dobra, bo dzięki temu, że zagrałem tam i zagrałem spoko te Mistrzostwa Europy tam w Tallinie, otworzyło mi się możliwość pójścia do Bayreuth. A ja twierdziłem, że ten drugi rok w Treflu dla mnie już był taki, wiesz, no, ja się czułem niewykorzystany, no, taki, zostawili mnie trochę z boku, wiesz, ja zawsze twierdziłem, że byłem produktem tego Trefla Sopot, tak, przeszedłem te wszystkie szczeble młodzieżowe, gdzieś tam zawsze inwestowali we mnie, wiesz, i tak dalej, i potem teraz dochodzę do tego momentu, podpisałem swoją pierwszą umowę, 2+1, przychodzę do Trefla, wiesz, pierwszy rok, zawsze mówię, że jest wow, nie? Pierwszy rok jest wszystko jest wow, super, jadę, widzę autokary, wszystko to, jedziemy po Polsce, wszystko wow, ale w drugim roku, wiesz, mam tylko siedzieć, wiesz, grałem 11 minut, no ale to wiesz, to nie jest dużo, bo grasz 20 minut, tak jest plus 40, Michał spędził ten sezon ze mną, ja naprawdę mało grałem, a twierdziłem, może się mylę, ale ja twierdziłem, że byłem gotowy, żeby pomóc tej drużynie. W jakimś stopniu, może nie, żeby grać w pierwsze skrzypce. Tak, ale byłem w stanie pomóc, bo grałem cały czas pre-season. Wiesz, no i nagle poszła informacja, no, Jean mi to powiedział wprost nawet. No, David, teraz nic nie zrobiłeś złego, ale nie będziesz teraz już grał. Wiesz, dlaczego? Wiesz, ja nawet jeszcze wtedy, teraz mogę powiedzieć, nawet wtedy myślałem, kurde, Michał jest w tym samym wieku, co ja. Ja mówię, ja tu jestem niby waszym wychowankiem, wiesz, czy ja Michał, on gra, ja nie. Czemu? Wiesz o co chodzi? Teraz nawet nie chodzi o to, czy kto jest lepszy, czy... Po prostu takie miałem uczucie, wiesz, że zostałem odstawiony na bok, nie? No i mówię, dobra, no to tu dla mnie się drogi zamykają, bo jeżeli ja słyszę drugi raz, że mam grać w drugiej lidze i mam pokazać w drugiej lidze, że się nadaje, no miałem uczucie, że po prostu to, co może kiedyś widzieli na początku, jak stawiali na mnie, że ta magia wygasła. Takie miałem po prostu uczucie. I też trenerzy, którzy byli, i Dariusz, na przykład nie dał mi, wiesz, jestem wdzięczny, bo dużo się bardzo nauczyłem, ale no, nie było żadnego planu ze mną, wiesz, nie było nigdy powiedziane, słuchaj, David, teraz wkraczasz w Ekstraklasę, słuchaj, pierwszy rok to, musimy to poprawić, ale tu będziesz grał, tu będziemy cię coraz więcej, coś, po prostu było, wiesz, tak jak wyjdzie. Ja przychodziłem z zewnątrz i to też jest coś, co trochę mam przemyślenia w ogóle tak dotyczące koszykówki polskiej, że często, jak to się po angielsku mówi, taking for granted swoich, wiesz, ludzi, których masz jako wychowanków. Nie doceniasz. Że doceniasz, tak, i że łatwiej jest czasami dostać swoją szansę gdzieś indziej, gdzie idziesz, bo cię chcą, kiedy zostajesz w swoim klubie, powiedzmy tym macierzystym, i jesteś w tym klubie i oni uznają cię za pewnie. Tak. Dlatego, że nie muszą się o ciebie starać już. Ja twierdzę, ale to do dzisiaj jest tak. Ja naprawdę twierdzę, że właśnie tych zawodników te kluby powinny, to teraz Że nie tchuwać i dmuchać. Tak, no ale wiesz, powinni im zależeć. Bo tak jest w innych ligach. Tak, powinno im zależeć, Tak jest. bo A to jest produkt nasz, czyli to pokazuje, że bursa, to co robimy, te treningi młodzieżowe, ten cały projekt działa. B, wiesz dobrze, że ludzie się cieszą bardzo, jak ich tutejszy skoczy na ten poziom i ma coś do powiedzenia na parkiecie. To przyciąga ludzi, no biznesowo, wiesz, jakbyś grał w swoim macierzyńskim mieście, gdzie się urodziłeś i jest klub i ty tam grasz, jesteś jeszcze dobry i nadajesz się, no to ludzie chodzą, bo chcą ciebie zobaczyć, wiesz. I bo są takie, wiesz, ile razy słyszałeś, no ja cię pamiętam, jak byłeś taki malutki, a zobacz, teraz grasz mega fajnie, wiesz, takie rzeczy. U nas tego w ogóle nie ma.
U nas tego w ogóle nie ma, wiesz, pielęgnowanie tego, żeby zrobienie tak, żeby ten młody chociaż te pierwsze kroki albo jakąś część swojej kariery spędził u nas, żebyśmy mogli się tym, wiesz, nacieszyć. A twierdzę, że Tref Sopot wtedy miał zasoby do tego, bo i mieliśmy Eurocup, wiesz, mieliśmy jakąś drużyną do bicia, wiesz, mieliśmy Eurocup, były wszystkie szczeble, które tam były potrzebne. Ja się po prostu poczułem już taki trochę niepotrzebny, wiesz, taki odstawiony na bok. Mówię, okej, no tutaj obojętnie ile nie kopię, ile nie robię, to pokazuję w tych niższych ligach, to widocznie dla nich nie starczy. No i zagrałem te Mistrzostwa Europy, no i ja już na ten trzeci rok tak patrzyłem, wiesz, no bo nie zmieni się. Raczej się nie zmieni. No i dostałem tą ofertę z Bayreuth wtedy. No i znowu, wiesz, narracja, gdzie ty tam, Niemiec, to jest jeszcze lepsza liga, jak u nas nie, to gdzie ty chcesz tam, bla, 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 bla. Oczywiście dla mnie to też był nowy krok, bo tak naprawdę, wiesz, miasto się stało dla mnie takim nowym domem, więc pierwszy raz też jakby wyjeżdżałem, jakby wracałem do Niemiec, ale wyjeżdżałem, nie o co mi chodzi, ja czułem się jak taki obcokrajowiec w pewnym sensie, bo jadę pierwszy raz do nowej drużyny, nie w swoim jakby klubie macierzyńskim, nie znam nikogo, jest lepsza liga, nie ma żadnych przepisów, że ktoś musi być na parkiecie, więc może się tak skończyć, że w ogóle nie zagram i nie będzie zależało, żebym ja grał, bo nie jestem na przykład wychowankiem, mógłbyś tak pomyśleć, ale wiesz, miałem rozmowę z trenerem i ten trener powiedział mi, to była krótka rozmowa, trener Mike Koff powiedział rzeczy. Widziałem jak grałeś, bla, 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 wiesz, to taka normalna gadka, dostajesz ode mnie 10 minut, w każdym meczu będziesz grał 10 minut, dam ci sprawiedliwą szansę. Ja jestem takim trenerem, że nie patrzę, kto ile tam zarabia, kto gra dalej, ten musi grać, to mnie nie obchodzi. Będziesz grał, będziesz robił to, co od ciebie oczekuję, dostaniesz więcej minut. Jadę. Proste. Jadę nara, bo wiesz, bo ja już byłem na tym poziomie w Treflu, że mi się już wydawało, że ja tam nie mam sprawiedliwej szansy. Tak to wyglądało dla mnie. Wiesz o co? Ja już nie miałem tam sprawiedliwej szansy. Czułem, że tam już po prostu, nie wiem, no tam się po prostu dany etap skończył. A tam czułem, że on mi dał znowu to, wiesz, tą szansę. Wiesz o co mi chodzi? Dam ci sprawiedliwą szansę, wiesz. I to było dla mnie wszystko. Spakowałem rzeczy, mówię, jadę, skaczę na głęboką wodę i widzisz, że paradoksalnie się skończyło tak, że w tym sezonie, chyba do sezonie regularnym miałem najwięcej minut jako Niemiec. Chyba oprócz tam kogoś tam w Bayernie, ale ogólnie to miałem najwięcej grany na parkiecie, bo 27,5 chyba, czy jakoś tak. To jest świetne, bo to też tak pokazuje. Mi tak jak właśnie mówisz, głosy z zewnątrz nie były pozytywne, nie były zachęcające, żebyś właśnie podjął ten krok. Mimo, że to było tak, wiesz, no w sumie dla każdego z pewnej marzeń, móc wyjechać z kraju, z rodzimej ligi, sprawdzić się w lepszej lidze. A tutaj od razu gdzieś tam właśnie jesteś od razu, no podcinane są ci skrzydła, te komentarze są takie pełne wątpliwości i lekcja w tym wszystkim jest taka, że chyba jeżeli ty tak mówisz, czułeś się, że coś się już skończyło dla ciebie w Treflu, że już jesteś trochę odstawiony na bok, że nie chcesz być tam, gdzie nie jesteś doceniany, a z drugiej strony masz ambicje i masz tą wiarę w siebie, podjąłeś tę decyzję. Ale to dlatego, bo masz ambicje i wierzysz w samego siebie. Dalej na tym etapie nigdy sobie nie powiedziałeś, będąc w Treflu, że no nie, no to już jest ten mój, wiesz, ceiling, to już jest, że już wyżej nie zajdę, że to jest już może mój top, że ja teraz muszę gdzieś tam sobie szukać miejsca nie wiadomo gdzie. Właśnie w drugą stronę stwierdziłeś, okej, czemu ja tutaj nie gram, wiesz, czemu? Wydaje mi się, że mogę się odnaleźć na tym poziomie, więc gdzie mogę znaleźć okazję, żeby się pokazać, udowodnić swoją wartość na tym poziomie. I to wydaje mi się, że jest świetna lekcja dla wszystkich. Warto znaleźć miejsce, gdzie czujesz się potrzebny, gdzie jesteś rzeczywiście potrzebny, bo wtedy możesz tak naprawdę pokazać, na co cię stać. Ja po prostu wiedziałem, że ja jestem gotowy i to nie mówię gotowy w tym sensie, że jak mi dał grać, żebyśmy wygrali Mistrzostwo Polskie, tylko mówię, byłem gotowy dostać tą szansę. Byłem na tyle gotowy, że czułem, że jak wejdę na boisko, nie będzie katastrofy. Nie, to jest bardzo często, widzę w dzisiejszych czasach, jak na przykład widzę, że ta młodzieżówka, no to on już jest gotowy, on w Ekstraklasie powinni mu dawać 20 minut. To jest tak, wiesz, to jest tak łatwo powiedziane, nie? To jest naprawdę łatwo powiedziane, bo większość tych młodych zawodników, to nawet nie chodzi o to, że oni nie potrafią oddać czystego rzutu na 3, czy nie potrafią, mają wiedzę. To jest bardzo często duży problem, nie? No, bo to nie chodzi o błędy, każdy robi błędy i pewnie jakbyśmy zobaczyli nasze highlights, czy gdzieś tam byśmy też znaleźli, że zwykłą kontrę 2-1, zrobisz stratę i tak dalej, to się zdarza każdemu. Tylko problem jest, że bardzo często widzę w tych młodych zawodnikach, oni zrobili błąd. A na przykład Mike Koch ze mną robił taką rzecz,
że jak robiłem jakiś błąd, który on uważał, że to jest już przesada, że muszę zejść, to mnie ściągał, ale nic do mnie nie mówił. Wysyłał Tima, naszego asystenta, Tim do mnie podchodził, dlaczego cię coach ściągnął? Ja mu musiałem powiedzieć, no bo źle zrotowałem, nie wiem, bo tutaj nie zrobiłem close-outu, na scoutingu było napisane, że mamy robić krok tył, ja zrobiłem bla, bla, bla. I na przykład jak odpowiedziałem dobrze, to po jakiejś chwili znowu wchodziłem. Jak na przykład było, że źle odpowiedziałem, czy mu nie pasowała ta odpowiedź, to siedziałem trochę dłużej. Więc on mnie zaczynał, że najważniejsza jest ta wiedza, nie? Że co robisz źle. Może ja patrzę bardzo często na młodych zawodników teraz, oni wiedzą, że zrobili coś źle, ale jakiś tak, dlaczego zrobiłeś, czy co zrobiłeś źle, Albo mają wylane. albo mają wylane, albo następna rzecz jest na przykład, ja wiedziałem, że trener ode mnie co? Oczekuje obrony. Jestem młodym zawodnikiem, mam dawać energię, to co dam w ataku super, ale mam najpierw tak zrobić, żebyśmy nie tracili punktów, jeżeli ja wchodzę na boisko, żebym nie był tą dziurą i żebym dawał energię. No to ja robiłem wszystko co możliwe, żeby najpierw w ogóle sobie, wiesz, zapracować na czas na boisku. Zastanawiać się, co ja z tym czasem będę robił na boisku, czy rzucę sobie, wiesz, czy zagram picket, czy tak dalej. To przyszło w ogóle później w mojej karierze. Na początku, te takie początki, te pierwsze kroki, dobra, trener ode mnie oczekuje, że bronię. Okej, no to co robię? Na treningu cisnę wszystkich na całym. Żeby cały czas widział, że David jak wchodzi, to jest gotowy, obojętnie kto to by nie był, czy to jest Julius Jenkins, czy obojętnie kto, David wejdzie, będzie go cisnął na całym. Nawet jeszcze pójdę krok jeszcze do tyłu, bo jak byłem w streflu, jeszcze zanim Michał przyszedł, to na przykład było tak, że trener wybierał Karlix Muźnieks wybierał, to idzie na ekstraklasę. Nie? I to wtedy było, wiesz, że siedziałem już na ławce. Fakt, że nie zagrałeś. Jeszcze był Kacper Stalicki, jeszcze był Wojtek Flaś, Szymek też i czasami już się tak zamienialiśmy tym, nie? I wiesz, i każdy chciał siedzieć. I na przykład ja, jak siedziałem na ławce, no to skoro wiem, że nie zagram, to przynajmniej robiłem mega atmosferę. Nie? Ja machałem ręcznikami, tam wiesz, klaskałem, tak wiesz, takie trochę, takie NCAA style, wiesz o co chodzi. Naprawdę, robiłem zawsze dobrą atmosferę. Na przykład finał Abla, który byłby do zagrania w Sopocie, ja nie zagrałem, bo trener powiedział, nie, ja nie chcę mieć jego ani jego w składzie, ja chcę mieć Davida w składzie, bo daje zajebisty. To jest mindset, który musisz mieć. Musisz sam wewnętrznie sobie to wypracować, nie? Bo teraz skupiasz się na swoim interesie tylko, to okazuje się, że w ogóle nie czerpiesz radości z tego, że jesteś na meczu albo że drużyna wygrywa. Więc no, to jest coś, z czego można brać przykład i co jest wzorem do naśladowania. Po prostu ciesz się dla innych, nie? Ja po prostu się cieszyłem, był Waca, wiesz, Waca to mój dobry przyjaciel, wiesz, byłem z nim w pokoju, tak dalej. Jak on trafia trójkę, czemu ja mam się nie cieszyć? Dylu dajmy z góry na jakiegoś postera, wiesz, na Wiśnia coś robi, dobra, ja się cieszyłem dla każdego, ja nie byłem tym takim, bo byli też tacy, wiesz, ja nie gram, to siedzę cicho, bo to mnie obchodzi, jak ja nie gram, to tego, nie? Ja nigdy taki nie, wiesz, ja cieszyłem się, bo ja stwierdziłem, bo wiem dlaczego, bo ja też to samo oczekiwałem od nich, jak ja byłem na boisku. Jak już raz wejdę na te 30 sekund, ziomek, podaj mi piłki, no niecham się już na 17, mamy swingy. Daj mi raz rzucić, ja czekam cały sezon, żeby raz rzucić piłką w stronę kosza, a ty, wiesz, a żołki, wiesz, plus 30 i wiesz, jadą z tym, nie? Więc ja zawsze, ale ja zawsze byłem tak pozytywnie, wiesz. I widziałem potem, że i to nie jeszcze tak, że to od razu ja się o tym dowiedziałem. Ja się o tym dowiedziałem lata później, jak gadałem tam z Kwiatkowskim i mi powiedział, że no słuchaj, no on chciał ciebie, no bo ty dajesz dobrą atmosferę, dajesz to. Zobacz, na tyle, że zabrali mnie z finału Abla, którego turniej finałowy, który zresztą potem przegrali, nie? Bo Małgorzata tam wtedy oni grali to, ja byłem wtedy na Puchar Polski, pierwszy raz pojechałem i zagrałem pierwsze swoje minuty w nie swojej koszulce. Pierwsze moje minuty na profesjonalnym parkiecie zagrałem w koszulce Stalina. Kacper Stalicki, pozdrawiam cię, ziomek, dzięki. Poważnie, miałem na plecach Stalicki, nie? Ale ktoś się pomylił? Ja nie miałem koszulki. Ja nie miałem stroju wyrobionego. Wiesz, bo ja nie miałem stroju, bo ja byłem cały, wiesz, byłem, zawsze mnie zapraszali na treningi i tak dalej, no ale nigdy jeszcze na mecz, no i wiesz, i nie miałem po prostu koszulki wyrobione, a jak już miałem ją, to miałem narzutkę, gdzie nie było nazwiska z tyłu, jeżeli dobrze pamiętam. Tak. I nie było nazwiska, więc ja po prostu siedziałem, wiesz, byłem w innym stroju, ale po prostu siedziałem, a wtedy to był Puchar Polski, pamiętam pierwszy mecz, żeśmy tam wygryzali już dużo pod koniec, no i mówi, daje Davida za to, że całe tego, nie? A nie, że mówi, nie, bo karę zapłacimy, płacimy karę, daj mi wejdzie, nie? I zagrałem pierwsze minuty w koszulce Stalicki. Śmieszne. Jest co wspominać. Okej.
Mam pytanie jeszcze a propos tego twojego właśnie już okresu grania w Niemczech. Chciałbym, żebyś w jakiś sposób spróbował porównać twoje doświadczenie, bo w lidze niemieckiej czułeś się jako niemiecki, jako lokalny zawodnik i jednocześnie grając w polskiej lidze jesteś lokalnym zawodnikiem. Jest jakakolwiek możliwość porównania tych doświadczeń? To zbliżone doświadczenia, czym się różnią? Tak, no na pewno ja w Polsce przeżyłem czucia traktowania, jak byłem młodzieżowym, a później jak wróciłem z Bundesligi, to nie dość, że cała otoczka, jak ludzie patrzyli, rozmawiali o mnie, już kompletnie była inna. Nie, bo jak byłem na początku w Polsce, jako młodzieżowy zawodnik, był utalentowany, wiesz, Davidek, który sobie tam w Sopocie. Wróciłem z Bundesligi, to już było takie, no, now show us. Wiesz o co mi chodzi? Tam tyle siedziałeś, no nas wszyscy wiesz, no to teraz pokaż, Bundesliga i dlaczego my, Pokaż, dlaczego tyle płacimy i dlaczego to, wiesz, że cały czas były te pytania. Więc było trochę inaczej. Jeżeli chodzi o sam fakt takiego traktowania, jak cię traktują w klubie, trenerzy i tak dalej, to powiem ci, że w Niemczech to wcale nie jest tak kolorowo czasami, jak to wygląda. Jak bardzo dużo Niemców mówi, że bardzo często obcokrajowcy w drużynach są lepiej traktowani niż tutejsi. I tam to też tak jest ogólnie. Ja też to bardzo często odczuwam. To odczuwasz może nie w takim sensie, że ty jako młody nie dostajesz auta, albo ty nie dostajesz mieszkania, bo jeżeli chodzi o niemiecką ligę, to pewnie Michał się zgodzi, że jeżeli chodzi o organizację i co się w tej lidze dzieje, jak ci ktoś coś powie, to tak jest. Jeżeli chodzi o równość, wszyscy są równi. Jeżeli chodzi na temat płatności na czas, samochodu każdy dostaje, mieszkanie każdy dostaje, te bonusy są oczywiście indywidualne w kontraktach, ale ten taki podstawowy każdy ma. Więc jeżeli chodzi o takie rzeczy, to jest bardzo trudno, ale jest mi trudno na przykład daję przykład, który sam przeżyłem. Ukradł ktoś coś od nas z szatni, młody zawodnik. Oni go zlinczowali. No nie ukradł tam jakieś, nie wiem, co to było, jakąś płytę czy coś, no naprawdę jakieś coś banalnego. Nie? Ale ukradł. Zrobili z tego scenę. Wyrzucili go z klubu. I tak dalej, i tak dalej. Gdzie na przykład w porównaniu Amerykanie od nas w drużynie zostawił samochód na środku skrzyżowania, bo mu przestał jeździć. I po prostu go zostawił. Wiesz, narracja klubu, no tak, się zdenerwował, dobra, trzeba sprzątać samochód i tyle. To widzisz w takich rzeczach. O to chodzi. Na przykład 10 pójdziemy na imprezę, włapią nas. Dobra, obcokrajowcy, no okej. Ale my musimy być perfekcyjni. O, może to jest idealne słowo, że oczekują od tych młodych zawodników tutejszych, my musimy być perfekcyjni. Przechodzić wcześniej, robić wszystko idealnie, musisz ciężko pracować, lepiej się nazywać i tak dalej. A taka lina, co ci wolno, takiej wolności jest o wiele, wiele większa bardzo często dla obcokrajowców niż dla tutejszych. Że większa wyrozumiałość Tak. jest po prostu. Ale to Dłuższa smycz. tak, dłuższa smycz, tak, brzydko mówiąc, ale i to nie mówię czysto o rzeczach koszykarskich. Mówię o takich wokół, nie? I myślę, że w Polsce to też jest w pewnym sensie jest tak samo. Nie twierdzę, że są traktowani obcokrajowcy tak samo jak Polacy. Poniekąd, może oprócz poszczególnych jednostek, jesteś traktowani gorzej. I teraz mówię poszczególne jednostki, bo oczywiście zaraz ktoś powie, tak, ale zobacz, ile dostajecie pieniędzy, czasami o wiele więcej niż obcokrajowcy. Tak, ale to są poszczególne jednostki, które takie są, wiesz, taką, średnicę, średnią, to ogólnie twierdzę, że to jest tak samo, że jest wyrozumiałość dla obcokrajowców, obojętnie ile on ma lat, skąd pochodzi i co robił, jest o wiele większa niż do naszych polskich zawodników. Nie wiem, czy wy tak to mówili. Uważam, że ogólnie to jest problem, że gdziekolwiek nie grałem, to jednak zawodnicy lokalni często czują się gorzej traktowani od obcokrajowców. No i trochę tak jest, nie? Bo obcokrajowców domyślnie ściągasz po to, że oni odpowiadają za wynik, mają dawać jakość i na więcej rzeczy pozwalasz i pobłażasz. Tak globalnie patrząc, więc nie wchodząc w przypadki, to jestem w stanie się z tym zgodzić, no bo to grałem zarówno jako obcokrajowiec i grałem zarówno jako Polak w polskiej lidze i na pewno tolerancja na błędy wszelakie jest większa.
Nie, też tak uważam. Oczywiście, wiesz, znajdziemy dla każdego przypadu jakieś tam, wiesz, że tu się nie zgadza, tu się nie zgadza. Ale ogólnie, na przykład jak byłem we Francji, ja tam byłem jako obcokrajowiec, to ja twierdzę, jak czasami patrzyłem na przykład jak to już są takie malutkie rzeczy. Ciężko mi to też wytłumaczyć dla kogoś, który nie był jakby w tej drużynie. Ale to są czasami, to jest spojrzenie prezesa, jakieś zdanie, które powie, trenera. Wiesz, jeżeli chodzi o organizację dla obcokrajowców, wszystko jest wymapowane. Mapa, to. Wy znajdziecie drogę. To są malutkie takie rzeczy, wiesz, to są takie malutkie czasami rzeczy. Ty przyjeżdżasz, wszystko jest gotowe, samochód, to, wiesz, wszystko masz na glans. A wiesz, tutaj jeszcze, no, znajdź sobie mieszkanie, samochód obierz, tam wiesz, gdzie jest placówka, no, ty nie masz pełnej lodówki, bo jesteś tutejszy, a ktoś przyjedzie, na przykład jak ja przyjechałem do Francji, była pełna lodówka, bo może późno wiesz, przylecę tego. To są takie drobne, to są takie drobne rzeczy, ale jeżeli jesteś w tym na co dzień i dostajesz codziennie może 0,5% tego, wiesz, jak to jest pod koniec masz dość. Tak, no, takie podprogowe sygnały, które są wysyłane, no to na pewno rozmawialiśmy o tym a propos wyjechania z polskiej ligi. Wyobrażenie jest takie, że jako Polak w polskiej lidze masz komfortowo, a jednak polska liga nie jest do końca dobrze postrzegana tak pod względem szacunku przez inne zagraniczne ligi, co powoduje, że wcale nie jest łatwo wyjechać Polakowi z polskiej ligi, nawet jak chce, przez tą całą perspektywę. Myślę, że nasza liga nie ma takiej pieczątki proving ground. Jest zawsze niżej, ale jesteśmy trochę z boku. Niektóre rzeczy, które na przykład w niektórych ligach się bardziej spajają, my jesteśmy tak trochę z boku, nie? Ale to jest temat, że tam można by było dyskutować bez końca, nie? Ale myślę, że niektóre rzeczy, które się przekładają w tych innych ligach, albo są podobne, nie do końca się przekładają u nas. Dlatego ja zawsze jesteśmy tak trochę z boku. Dlatego też, tak jak ty mówiłeś, niektórzy zawodnicy mają problem z graniem tutaj, a znowu zawodnicy, gdybyś myślał, że mają problem, nie mają. To jest takie specyficzne. To słowo specyficzne zawsze, jak opisujesz naszą ligę, zawsze jest to słowo specyficzne. Jest trochę inaczej, nie? No, jest. Jest tylko jedna, ja tak zauważył, że ci zawodnicy, którzy już są na określonym poziomie w Niemczech, bardzo często, wiesz, no, już wchodzą na przyzwoity poziom, od razu pojawiają się oferty, właśnie, czy z Francji, czy z Hiszpanii. Też jest tak, że może ten poziom zakupów jest troszeczkę inny, ale też nie łatwiej płynąć na głęboką wodę, grając już, wiesz, albo będąc właśnie lokalnym zawodnikiem w Niemczech. Tak, albo Taki przynajmniej jest, tak mi się wydaje, sądząc jakby z mojej perspektywy, oceniając jak ci zawodnicy właśnie trafiają potem do Hiszpanii czy do innych krajów. no mówię, no nasza liga jakby nie dostała od otoczenia takiej lepkiej proving ground, nie? Że jeżeli tu jesteś w stanie coś robić, że to się przykłada w Niemczech, mają tą lepkę, albo ludzie patrzą na tą ligę jako silną ligę i mówią, jeżeli zawodnik jest w stanie mi to tu zrobić, to tam zrobić, to też będzie mi to w stanie tu zrobić. Ja myślę, że bardzo często po prostu jak patrzą na naszą polską ligę, to mówią, ale ja nie jestem do końca pewny, że on będzie w stanie to zrobić Tak, czy będzie w stanie robić to samo. na tym poziomie. Jak to się transformuje na inny poziom, no. Wydaje mi się, że mamy bardzo fajną rozmowę. Został nam jeszcze jeden ostatni dział, który musimy zrobić. Zawsze to robimy z naszymi gośćmi. Zagramy w małą grę. Gra pod tytułem Prawda Fałsz, czyli będziemy po prostu dawali ci jakieś zdania i ty będziesz musiał na nie odpowiedzieć prawda, fałsz. Jeżeli ktoś tam będziesz chciał dopowiedzieć, to po prostu czekamy na jakiś tam dalszy komentarz. Pierwsze stwierdzenie. Gdybym mógł cofnąć czas, wybrałbym grę w reprezentacji Polski niż Niemiec. Czy pytanie jest takie, że wracam na ten sam punkt, wiesz? Tutaj nie ma dobra, dobrych ani złych nie ma dobrych, no to żebym zamienił. Ale powiem do tego, bym nie zamienił, ale powiem do tego, że zawsze i to ostatnio mówiłem też Michałowi, jak tam żeśmy się spotkali w Sosnowcu. Wiesz, co mnie najbardziej boli z tego wszystkiego? Że jakby nigdy nie dostałem szansy grać w kadrze Polski. To jedna rzecz to jest koszykarska rzecz, to jest oczywiste, ale oczywiście, wiesz, grasz przeciwko innym krajom, bla, bla, reprezentujesz swój kraj, ale gdzieś tam mnie boli, że ja nie byłem częścią tego,
to ty na przykład masz z Tomkiem, Michał. Bo ja też należę do tego rocznika 2003. Ja jakby zawsze byłem wokół was i ja po prostu na tą wycieczkę, że tak powiem, nie mogłem z wami pojechać, wiesz. I to mnie, i te wszystkie te rzeczy, które wy byście tam przeżyli, wiesz, obojętnie czy dobre, czy złe, wiesz, przeżyliście i mnie boli, że przez całą swoją karierę ja nie mogłem, wiesz, chciałbym bardzo, a nie mogłem, nie? To powiem tyle do tego jeszcze. W ogóle nie mówiąc na temat koszykówki i wiesz, i grania, chodzi mi o po prostu o czystą ludzkość, nie? Że gdzieś mnie to boli, że nie mogłem, nie mogłem, że tak powiem, do tego parku rozrywki wejść. Nie, dobrze to nazwałeś, bo to był taki sobie park rozrywki, wspomnienia na całe życie. I gdzieś no, prawda jest taka, że okej, całe szczęście, my też mamy dobre relacje. Gdzieś w sumie też, no ja nie ukrywam, odświeżyła nam się mocno ta relacja po tym, jak ja w zeszłym sezonie trafiłem do Ostrowa. Ale właśnie wiesz, no te relacje, które my też mamy z tej kadry 93, no to są relacje, które na ten moment przynajmniej wydaje mi się, że są relacjami już na całe życie. Mamy taką tę naszą grupkę znajomych i nie ukrywam, że to jest tak, że te wspomnienia gdzieś tam obudzisz mnie o 4 nad ranem i poprosisz o jakąś anegdotę i będę ci w stanie dalej ją opowiedzieć, wiesz, od początku do końca, bo no tak jak mówisz, to są jak park rozrywki, do którego wchodzisz, potem masz te wspomnienia na całe życie. Bo to też jest taki okres, kiedy te przyjaźnie są takie czyste, prawdziwe, że to jest okres, kiedy bawisz się koszykówką, kiedy to jest taka radość, fan, nie jest jeszcze praca, nie Dokładnie. jest coś, co robisz zawodowo. Nie więc... ma przy tym pieniędzy, więc jakieś te wszystkie jakieś dodatkowe czynniki gdzieś poza, a jest tylko ta czysta frajda właśnie z grania. Że ja to widzę zawsze po tym, że nie wiem, czy wy tak macie, ale te przyjaźnie z koszykówki, ja mogę się z wami nie widzieć, no to już na przykładzie, przyjechałeś tu do Ostrowa. Ja nie miałem ani razu takiego uczucia, kurczę, nie widziałem go, wiesz, połowę swego życia. Wiesz, siema, od razu jest tak, jakbyśmy wczoraj Tak. przestali, wiesz, wiesz, tak samo, jak widzę Michała, ja nie mam takiego czegoś, że kurczę, nie odzywałem się do niego nie wiadomo ile. To jest tak samo, jakbyśmy wczoraj zeszli z treningu, jak byliśmy w Treflu Sopot, wiesz, idziemy sobie usiąść, wiesz. Oczywiście, że gadasz, co tam u ciebie, bla, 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 ale jest takie, nie wiem na tego uczucie, taka więź jest od razu, nie? I to... Już gdzieś ona z tobą zostaje. Tak. Takie wzajemne zrozumienie tego, bo to też to jest trochę tak, że my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że wyjeżdżasz na kolejny sezon, gdzieś idziesz w inne miejsce, że jest ta tymczasowość tego, że nie widzisz się na co dzień z znajomymi, bo nie prowadzisz normalnego życia, tak jak ludzie żyjący w jednym miejscu, więc każdy z nas zdaje sobie sprawę z tego, że wyjeżdżasz na 10 miesięcy, wracasz potem na 2 miesiące gdzieś do miejsca, które nazywasz domem i dlatego jesteśmy w tym razem i tak utożsamiamy się z tym, więc jest nam łatwiej sobie zrelatywizować to wszystko, przez co przechodzimy. Okej, fajna odpowiedź. Przechodzimy do kolejnego stwierdzenia w takim razie. David, w przyszłości chcę zostać przy koszykówce jako trener. Główny trener? Czy obojętnie jaki trener? Trener. Po prostu, jako trener. Wiesz, Po zawodnika przejść w żywot trenera. nie, raczej nie. Fałsz. Raczej Fałsz, bo ja A chciałbyś zostać przy koszykówce? przy koszykówce na pewno, to już wiem nawet w jaki sposób, jedna forma tego już będzie wyglądała. Na pewno będę robił kampy dla dzieci, bo zawsze naprawdę mega mi to fajdę pomagać. To też o tym, co gadaliśmy. Ja czasami tego od zawodników starszych nie dostawałem. Teraz ja jestem w tej pozycji, że mogę dawać i ja lubię to robić. Lubię się dzielić z wiedzą. Bardzo mnie cieszy, jak to nie tylko, wiesz, jakby kroki koszykarskie. Oczywiście super, jak to dziecko przez tydzień robi, wiesz, krok do przodu, jeżeli chodzi o technikę i tak dalej, ale też jako ludzie w ogóle. Bardzo mnie cieszy, że te dzieci się otwierają, rozmawiają, im dać trochę swojej multikulti i tak dalej. Jest naprawdę fajne i znalazłem w tym pasję i zauważyłem, że teraz, tak naprawdę od roku już praktycznie koszykówkę przed kontuzję, ale zauważyłem, że jak jestem na tych kampach, to w pewnym sensie o tym zapominam. Wiesz, bo teraz mogę szczerze powiedzieć, że zawsze mam taką pustkę, nie? Jest dana pustka przez to, że nie gram, a wiem, że jeszcze mógłbym grać i jeszcze mam ten głód, to obojętnie co się nie dzieje teraz w moim życiu, jest fajnie, ale nie ma takiego, wiesz, cały czas czegoś brakuje. Nie? Się śmiejemy, jest fajnie, ale gdzieś tam z tyłu głowy zawsze, wiesz, ta czerwona lampka się pali. O dziwo, jak jestem na kampie, nie mam tych myśli.
Być może to jest tylko po prostu moje Hmm. przemyślenia, ale o dziwo, jak jestem z tymi dziećmi na kampie i tak dalej, to nie mam tego uczucia. A powiem ci, że miałem podobnie, jak zorganizowałem mój pierwszy kamp w te wakacje. Bardzo mocno się stresowałem, bo jestem osobą, która, wiesz, chce zrobić wszystko jak najlepiej. Jeszcze, wiesz, zupełnie inaczej jest być na takim, no, przy takim projekcie w roli gościa, czy tam jakiegoś, wiesz, no, członka staffu, a zupełnie inaczej, jak coś jest sygnowane twoim imieniem i nazwiskiem, ty za to odpowiadasz. No i nie ukrywam, stresowałem się tym kampem, ale ta satysfakcja, jaką masz, widząc te dzieciaki, jak się z tego cieszą, jak na koniec ci dziękują, jak rodzice do ciebie podchodzą zadowoleni, wiesz, zafascynowani, pytałem jakieś tam, wiesz, na porady, kontakt, wiesz, pytałem, kiedy będzie następna edycja, no to ci wynagradza wszelkie te jakieś, wiesz, no trudy, czy tam obciążenia, czy stres związany z przygotowaniem tego wszystkiego. Także rozumiem twoje spojrzenie i też wydaje mi się, że gdzieś moje spojrzenie na przykład jest takie, ja jako profesjonalny zawodnik w jakiś sposób odczuwam takie zobowiązanie, że ja muszę zostawić koszykówkę lepszą niż jaką ja ją otrzymałem. W sensie, że coś zostawić po sobie, co poprawiło, wiesz, tą koszykówkę, nie wiem, no przynajmniej lokalnie w Polsce. Czyli jeżeli ja będę mógł ze swojej strony oddać coś, moją wiedzę, moje doświadczenia, dzielić się z tym, z młodym pokoleniem, no to jest taka właśnie, no moja, nie wiem, no takie z angielskiego słowa legacy, takie, które zostawiasz po sobie i wiesz, że to następne pokolenie na tym tylko i wyłącznie zyskuje, wiesz. Nie muszą się tego słuchać, nie muszą podążać w krok, tak jak ty im o tym mówisz, czy im dajesz wskazówki, ale przynajmniej mają dostęp do tej wiedzy i oni mogą już potem iść, zacząć z wyższego pułapu niż to było w naszym przypadku. Na pewno i ja myślę, że to w Polsce jest mega w ogóle potrzebne, nie? Na przykład ten podcast, no mega mi się podoba, że to robiliście i twierdzę, że powinno być tego coraz więcej, bo A, edukujemy ludzi, wiesz, B, pokazujemy kompletnie inny wizerunek tego wszystkiego, z innego bardzo często są narracje rzucone, nawet naszych ekspertów czasami i to jest w tym sensie, mi się wydaje, że to nie jest nawet, że oni się mylą, tylko po prostu jak oni mają widzieć ten inny kąt, jeżeli nie stali po tej stronie. Wiesz, o co mi chodzi? Tak, albo wiesz, na przykład 10 lat są w roli przykładowo, to nie jest żadna przytyk do nikogo, ale jeżeli ktoś 10 lat jest reporterem czy komentatorem meczów koszykówki, no to wiesz, z całym szacunkiem, ale on widzi tylko jedną perspektywę tego meczu koszykówki z roli komentatora. A zupełnie inaczej jest być zawodnikiem, zupełnie inaczej jest być trenerem, zupełnie inaczej jest być właścicielem klubu i każdy z nas ma tą inną perspektywę. I wydaje nam się, że my mamy tutaj fajną sposobność wykorzystać tę platformę, którą sobie stworzyliśmy tym podcastem, żeby takich ludzi zapraszać i pokazywać po prostu te różne spojrzenia. Mogę ci dać jeden przykład, bo na przykład mam bardzo fajny przykład tego, o czym właśnie mówimy, o to patrzenie z różnych stron i myślę, że dużo zawodników, albo każdy z was na pewno to też przerobił. Nie? Ja teraz mam na przykład kontuzję już zaraz będzie roku, 12 miesięcy. W tym sezonie wiadomo, że nie zagram. Nie zagrałem i nie zagram. I teraz czasami, ja ogólnie nie czytam komentarzy, ale ludzie mi czasami coś tam powysyłają i na przykład, wiesz, wysyłam coś tam, no blokuje budżet, nikt nie robi, maskotka drużyny. Okej, wiesz, każdy ma, wiesz, ja nie czytam, ja nie lubię tego czytać, ale każdy ma prawo do swojego zdania. Wiesz, tam jakieś takie, no, kiedy on wróci, a dobra, coś tam, no, pewnie tylko siedzi, nic nie robi, ja ma wygodnie, wiesz, są takie, pojawiają się od czasu do czasu takie komentarze. I teraz zobacz, jakie to jest paradoksalne. Na przykład ja to czytam, mówię, kurczę, ci ludzie po prostu nie wiedzą, co się dzieje, bo jakbyś był kiedyś w tej pozycji, to wiesz, nie zarabiam kokosów teraz, bo nie dostajesz swojej pełnej pensji i to jest numer A, więc blokowanie budżetu już nie jest. Ale ludzie w ogóle nie widzą i to mnie trochę boli. I to właśnie chcę powiedzieć. Ten wkład pracy, który ja daję dla drużyny, nie kozując. Ale przede wszystkim zacznijmy od tego, że nikt, kto przechodził taką drogę, nie pomyśli w ten sposób, a też druga sprawa, że ilość pracy, którą wykonujesz teraz i którą musisz wykonać, żeby wrócić do zdrowia, żeby w ogóle być sprawny po tak ciężkiej kontuzji, do tego, żeby wrócić silniejszym niż byłeś, jest w ogóle nie do wyobrażenia dla zwykłego człowieka. I nieporównywalniejsza do codziennych obowiązków koszykarza w trakcie sezonu, no wiesz. No. Znaczy, Ty musisz być tak naprawdę przy wszystkich wydarzeniach drużyny
na meczach, wiesz, przy wszystkich jakichś tam ważnych spotkaniach, treningach i tak dalej, a oprócz tego wokół tego musisz mieć skonstruowany swój rehabilitacji. No i teraz, wiesz, nagle wiesz, masz całe dni wypełnione zajęciami. Ja normalnie teraz mam notes, ale widzisz, bo to jest następna rzecz. Jest napisane maskotkę. Tak, okej. Teraz ja nie gram, więc pojawiałem się na wszystkich tych akcjach marketingowych. Okej, to jest rację, ale ludzie nie widzą, jak to się przekłada na drużynę. Jeżeli ja tam nie pójdę, kto pójdzie? Ktoś pójdzie z drużyny. Zawodników, które Ktoś musi pójdzie grać. z drużyny. Była taka sytuacja, że prezes mi mówi, kurczę, mamy już trochę głupio, że cię wszędzie wysyłamy. Ja mówię, ja nie mam z tym problemu. Już badając z tego, że ja lubię to robić, czuję się w tym dobrze, okej, spoko, ale ja nie mam problemu z tym. Ja teraz nie gram, oni muszą walczyć, wysyłaj mnie zamiast ich. A nie, chodzi o to, że w ogóle jakby ludzie nie zdają sobie sprawy, myślę, jak łatwo by było tobie po prostu zamknąć się, wiesz, nie wychodzić do ludzi, nie przychodząc na mecze, nie być aktywnym, nie kibicować, nie? Że po prostu zająć się sobą i dobra, ja mam teraz kontuzję, ja muszę wrócić do zdrowia i to jest moje skupienie, to jest moja codzienna praca, a to, co robisz, pokazuje twój charakter, jaką jesteś osobą, to, że dalej ci zależy, dalej jesteś na każdym meczu drużyny i wspierasz drużyn, dalej się angażujesz w to życie takiego dookoła klubu, te akcje sponsorskie, o których rozmawialiśmy, że to jest coś, co chcesz robić, dlatego że czujesz to po prostu, że to jest właściwe i przynależność do jednej organizacji, do społeczności. Więc to jest coś, co ktoś myśląc o tym powinien docenić, bo to na dobrą sprawę nie musi wchodzić w zakres twoich obecnych obowiązków, bo masz zupełnie inny problem, którym jest niesprawność do grania przez długi okres i żmudna rehabilitacja, którą musisz przejść do tego, żeby w ogóle być w stanie znowu wrócić na park. Dlatego mówię, więc wiesz, i to ogólnie myślę, że dużo zawodników miało ten problem. Wiesz, to szybko się mówi, on to, ale ludzie czasami nie patrzą z tyłu tego. Dzięki mnie, że ja tam cały czas jadę, to inni zawodnicy mogą odpocząć, jak po treningu jeszcze jechać do szkoły i siedzieć z dziećmi 2 godziny. Następna rzecz, wiesz, chodzisz na treningi, tak jak ty mówiłeś, nie dość, że ja rano wstaję, najpierw 2,5 godziny robisz swój trening, potem idziesz na trening drużynowy i tam też, jak byłem w stanie pomóc, to tu podajesz, indywidualnych pogresz obronę, tu coś, tu tam coś, wiesz. Następna rzecz, która jest mega trudna do zrobienia i nikt o tym nie mówi. To jest ciężko przyjść na mecz koszykówki, wiedząc, że ja od 9 miesięcy nie gram i nie rozpoznasz, nie zobaczysz na ani jednym zdjęciu czy na filmiku, że ja w jakiś sposób daję odczuć, że ja jestem niezadowolony z swojego życia w tym momencie. Wiesz, to się tak łatwo mówi, ale ja tam przychodzę, wiesz, dajesz energię, cieszysz się, wszystkich wspierasz, tutaj, nie wiem, wstajesz za każdym koszem i tak dalej. Ja zawsze, bo ludzie zawsze tak mówią, że to jest łatwo. To nie jest łatwo zrobić. Łatwo to jest usiąść na chacie, powiedzieć, hej, ja mam tutaj 4 do naprawy, see you next year. Wiesz, o co mi chodzi? I o tym nigdy nikt nie mówi, że to też jest, że okej, ja nie mogę może ci pomóc rzucić layupa, ale wiesz, pomogę na treningach, wiesz, pojadę za ciebie tam, wiesz, no ostatnio to teraz mówię, Mentalnie będę tak, wspierał. mentalnie będę z wami, wiesz, mieliśmy teraz ostatnią taką sytuację, że wiesz, mieliśmy dużo kontuzji, brakuje nam do treningu, ja nie zagram, ale potrzebowaliśmy jednego z młodszych zawodników, który też jeszcze prowadzi dzieci, nie, i on mówi, kurczę, nie mogę przyjść na trening, bo w tym samym czasie mówię, dobra, jeżeli nie znajdziesz nikogo, ja ci poprowadzę ten trening z dziećmi, weźcie idź, żebyśmy mieli dychę, żebyśmy mogli zagrać na treningu. Rozumiem? Takie rzeczy. I to nie chodzi, ja to teraz nie mówię, żeby powiedzieć, dzięki David, bo to nie o to chodzi. Po prostu czasami ta platforma trzeba powiedzieć. Trzeba o tym opowiedzieć. Trzeba opowiedzieć o tym. Zgadza się, to Trzeba jest- powiedzieć, ej ziomek, masz prawo mnie skrytykować jak chcesz, wiesz, po to jest. Ale zanim skrytykujesz, weź najpierw się dowiedz, jak w ogóle to wygląda, wiesz, bo mówisz o różnych rzeczach, a ty nawet nie wiesz, czy to jest prawda. Nawet nie wiesz, czy to tak działa. Łatwo jest rzucić słowa, które ranią, nawet nie zastanawiając się nad sensem wypowiadania tych słów. Ale pan Sławek, Piękne. no masz rację, no to w ogóle to boli, no wiesz, ja bardzo często, ja mam takie uczucie, że ludziom się wydaje, że przez to, że mówimy, że nie czytamy, czy nie to, co okolwiek, co nam powiesz, to nam spływa tutaj. Ja też czasami słyszę. Wiesz, o co mi chodzi? Tak, i też nie czytasz dokładnie dlatego, bo wiesz, co możesz tam znaleźć. Tak. Wiesz, to jest takie, po co będę czytał coś, co wiem, że negatywnie może na mnie wpłynąć Tak. mentalnie. To nie jest tak, że nie czytam, bo więc możesz sobie powiedzieć, co chcesz, albo to jest takie po prostu i tak nikt się tym nie interesuje. Wiesz,
Właśnie no, my musimy walczyć z tym, że unikamy tego typu rzeczy, bo wiemy, że nie ma to żadnego pozytywnego wydźwięku na to, jak my potem gramy, jak się z tym czujemy. Może dlatego czasami mówię, jak ktoś ma kontuzję i gra, to nie znaczy, że nie może być produktywny dla klubu. Mhm. No, albo Tak, może że tutaj pomóc. Na przykład wydaje mi się, że z perspektywy, ja mogę tylko się wypowiadać oczywiście z mojej perspektywy, ale też znając ciebie i będę grając z tobą w zeszłym roku w drużynie, nie mam żadnych wątpliwości, że mimo, że w tym momencie nie zagrałeś ani minut na parkiecie, że jesteś olbrzymią wartością dodatnią dla klubu, bo mówię, no tak jak zaczęliśmy tą rozmowę od tego, że jesteś uformowany przez te wszystkie rzeczy, które się wydarzyły w twoim życiu, przez to, jak zostałeś wychowany przez rodziców, przez no, background twoich rodziców, to wszystko cię tworzyło, no, że jesteś stworzony do tego właśnie blasku reflektorów, do życia na wielkiej scenie i mimo, że nie możesz być na tej wielkiej scenie w tym sezonie jako zawodnik, nie oznacza to, że nie możesz na tej wielkiej scenie być, ale na przykład właśnie, wiesz, jako członek orkiestry, wspomagając zespół, dając siebie wszystko, robić tą taką no, brudną robotę, czy tam niewidzialną pracę. Chciałem jeszcze dodać, że w lutym, kiedy się spotkaliśmy przy okazji Pucharu Polski i rozmawialiśmy, ja wtedy to było 2 dni przed pierwszym odcinkiem naszego podcastu, powiedziałem ci o tym, że wypuszczamy podcast. Ty w tym samym momencie powiedziałeś mi, że też planujesz stworzenie swojego podcastu, więc kiedy on wyjdzie, nie ma mowy o tym, żeby ściągnął to z nas, bo pomyśleliśmy o tym w tym samym momencie, więc osobiście kibicuję ci i myślę, że jesteś właściwą osobą na właściwym miejscu, jeżeli chodzi o taki pomysł. Tak, i wiemy, że na pewno ten podcast, jeżeli ty zdecydujesz się na tego, to będzie już taki podcast bez filtra, po prostu będzie tam wszystko wystawione, kawa na ławę, na grubo. No na pewno, dlatego, ale widziałeś, jak to powiedziałeś, to też taka rzecz, nie? Jak to powiedziałeś na pierwsze, bo jak to było, jaram się, nie? Jaram się, cieszy mnie to, bo wiesz, to nie, Nie ma chorej rywalizacji. tak, wiesz, i znasz mnie, ja uwielbiam rywalizować, nie? Zagrajmy w cokolwiek, nie wiem, na playu, Monopol, Uno, tak dalej, ja chcę wygrać. Jeżeli ktoś podchodzi do tego, wiesz, znasz tych takich zawodników, ja gram na zabawy, to wyjazd z stołu, nie grasz, ziomek, you don't, nie grasz, nie? Bo nie będę miał frajdy z tego, jak cię pokonam. Ale ja twierdzę, że to też jest bardzo ważne, myślę, że powinniśmy też młodym pokoleniom dawać, kiedy jest czas na taką chorą rywalizację, a kiedy nie. I ja myślę, że te takie, że tak powiem, takie miarniki są mega przyciągnięte w jedną stronę. Bardzo rzadko widzę, że ktoś potrafi się cieszyć dla kogoś innego. Ogólnie u nas, tak twierdzę. Bardzo rzadko, że ktoś potrafi klaskać dla kogoś innego. Nie ja, to nie weź mnie klaskaj, bo jeszcze będzie miał lepiej niż ja. Bardzo często się z takim czymś spotykam, nie? W sporcie. To naprawdę. Zauważ sobie na kampie na przykład takie coś, ja mówię, jak mamy konkursy, no. Mamy konkursy tam Skills Challenge sobie z dzieciakami. Czemu nagle jest cisza? Mówię, no, kolega kampu teraz? Okej, tak pokonał cię, miał lepszy czas, no teraz czemu nie potrafisz klaskać? Wiesz, Słuchaj, się śmieję, bo ja miałem dosłownie tę samą sytuację i takie same rozmowy między dzieciakami i potem, no widzieć jakby, że oni się wspierają, że na początku to jest takie może wręcz trochę nienaturalne, a potem oni sobie zdają sprawę, że rzeczywiście, aha, w sumie rację, jeżeli jesteśmy, nie wiem, w grupach, no to chcę, żeby moja grupa wygrała, no to będę wspierał moich kolegów, kiedy oni muszą zrobić dwutakt, slalom, cokolwiek innego i nagle jest takie, wiesz, po prostu rzeczywiście się robi sama atmosfera, bo dzieciaki się dopingują, wspierają i gdzieś te emocje nagle z nich no jest wychodzą. fajnie właśnie. No, dlatego, ale też, Tylko trzeba to wykrzesać. no tak, wiesz, ale jak tego nie zrobisz na początku, później, wiesz jak, później jest coraz trudniej. Coraz trudniej, żeby to było naturalne. A ja zawsze dążę do tego, żeby każdy był sobą, żeby był naturalny, żeby to nie było na wcisk. Dobra, uśmiechamy się, bo trzeba. Masz tam jeszcze jakiś plan de fałsz? Został nam ostatni, ale to jestem, no nie, to będzie odpowiedź raczej wiadomo. To w sumie nie jest prawda fałsz, tylko dokończ zdanie. Dokończ zdanie. Moim domem na świecie jest... No Jezu, ale mi już ciężko powiedzieć, że... Typu Polska, Niemiec. Słuchaj, mi jest ciężko, ja wiesz, że... Bo nie, no to jest ciężko powiedzieć, bo słuchaj, no ja bym miał tak szczerze powiedzieć, no gdzie jest mój dom? No słuchaj, ja jak byłem młody, mieszkałem w wielu miastach, wiesz. Przez 7 miesięcy wstałem we Francji, Belgii, Niemcy, nie zliczę ci wszędzie, gdzie żeśmy się przeprowadzali.
Więc takie, ja nie mam takiego czegoś, jak pewnie wy macie, że, albo jak ty masz, jak chodzisz do Szczecina, mówisz I'm home. Wiesz, nie wchodząc do domu, ląduję, wiesz, masz takie uczucie domu. Ja mam takie coś w Trójmieście, że jak jestem w Trójmieście, to czuję bo tam spędziłem najwięcej jakby czasu jako dziecko. To jest twoja strefa komfortu. Tak, ale żeby takie mieć, tak jak ludzie mówią, home sweet home, to jest dla mnie takie miejsce, gdzie znajdę te najważniejsze osoby dla mnie. To jest piękna puenta w Pięk- sumie pięk- całego ciebie i tego odcinka, wydaje mi się. Ja bo- mam taki bo dom na tak wynos. opowiada, jesteś- Dom na wynos, tam gdzie zamówisz, tam wejdzie. Pięknie. Dziękujemy ci bardzo, Dawid, za to, że byłeś z nami i że mogliśmy rozmawiać dzisiaj z tobą i że podzieliłeś się z nami swoją historią. Dzięki wszystkim, że się tak otworzyłeś. Wydaje mi się, że to też będzie fajne dla kibiców. Ogólnie wydaje mi się, że ludzie wiedzą, że jesteś na tyle otwartą osobą, ale otworzyłeś się na tematy, które wydaje mi się do tej pory nie były poruszane i jest to coś na pewno każdy z nas może nie tylko nauczyć się na temat ciebie, ale również coś z tego wyciągnąć dla samych siebie i zaaplikować to w naszych życiach. Także dzięki wielkie, że byłeś z nami. I co, do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze na pewno się kiedyś zobaczymy. Może u ciebie w podcaście, Mam może w nadzieję, naszym. mam nadzieję. Na pewno. Nie będziecie Na mieli pewno te wyboru. rozmowy jeszcze będą się odbywały. Więc nie macie już Także wyboru. dzięki wielkie. Dodatkowo jeszcze przypominamy wam, zostawcie suba, dawajcie lajki, komentujcie. Czy jeszcze jakieś mieliście pytania do Davida, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Robimy ten projekt dla was i co? Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.